maimit lon thi long hi, kipana mitlhi ahi bouve. Eite tua hung sese hin panga touvin tin, Martin ho hi mi li mi nga touve thei nalai uve gamkon te hi. Lo khat le kidal kha le tan ho kei ho to na to to kei ho. Mi li mi nga tou thei nalai hi le gamkon te tunia hi. Hitabang phat pha, phat kilem tah. Mihem in lungthim le pentui a mi ji ho. Tunia i Pau Pathen in mun le phat tah a, lai nupa te in keiho jong eilhun uva, nangho jong damsel chan na um jiuvin, masan Pau Pathen thangvahna kahin pe ahi. Hitabang ho hi mi jousen amu jou pon hijongle tunin i vangpha uve alang lang kati nom in. Adehset keiho kavangpha jo uve ti kit ing kati. Ipi jongle program ho hi ipat tah ding jeh in keiho langa houbung chairman Pa T. Haokip hi phat pat taona in neipi uvin tin, chuteng chule, kamu vaipon nau report kahin bol ding tante. Pathen henga taona mang ute. Ngailutna le khathoina a dim, ijakai bolthei ka Pau Pathen, lungsetna kachang uvin, kataona ho nasangin, Pakai, mihem thillut hijongle nangin phatthei neiboh uva, boina hahsatna tamtah um jongle tun lhah phatna, katohgon ho maban sunjom thei a neikoi jeh uvin, namin theng kathangvah uvin, nakoma kipa thu kasei u ahi. Tujan phatna hepa, hiche insunga kahung keu lim diuva, ading jouse nangman nadinpi a, thusei jouse nangman namanchah a, katoh kabol ho hi nanga dinga loupina joh ahi a, chate keiho kakingailutna u pun theina dingin, tujan ka program hi abul neipatpi uva, ajo chan neijopeh dingin nakoma kataovin ahi. Themlel le samhat lou kahi le Pakai, kathilgen ho akichai tokah geiya, na Lhagao Theng umpina le mapuina, na phattheibohna ngaichan, kakikhopnau abul a pat achai tokah a na umpina ngaichan in, chonset thina kaum laitah uva thisan mantam tah eilhatdoh u, eihuhhingpu Nazareth Jesu mina katao ahi. Amen. Amen. Taona lungmong tah in eimanpi pau, ka houbung chairman pau chunga kipa thu kahin seiyin, chuna bana tunia hung vaipon ho hi ahung kon chan uva chu kipona chu kanei uva ahitan hijongle, tunin avel in kahin bol nom kit in, hichu avel vel in kipong jongle, ikikhen phat ule kihei kit in, hichun ipi jongle tunin kipona chomcha hin mang masang kating. Akhatna a, Pausat, Golang Pausat, kanaopa. Nu le pa, kanu le kapa hi amasapen in hung ding le pa min te. Mopa nu le pa. Mopa nu le pa. Kapa hi Thongkhothang ahi, kanu hi Hoikholing ahi. Le abanin, kapa neo Pa Thonglal, hung ding le kipa min te. Ai beipi, hola na hung be na. Ama hi Nu Beikholing ahi. Chule kapa Thongkhothang apenpi kani Beingai. Hung dinpi le kipa min te. Ai, apenpi. Abanin Ka pa Thongkhothang a upa chapa tapen Seikhopao. A inneipi toh hung dinga um ahin, a inneipi damlou jeh in hung thei tapon na. Sanga hung e. Abanin, apa neo, Pa Thongkam ana um talou na. Chapa Paokhomang le a inneipi ahung in, amani hung din pe lou hante. Paokhomang loinu chu Kemboi ahi. Anu jong hung dinga um ahin, boina neokhat anei jeh chun ahung thei tapon, jing le hung ding ahi ti chu kahin sei in tin. Chule kaniu, kani Deingai chapa khat sunsun, katupa Seikhongam hung ding le pa min te. Pasal chang khat ahi. Mai keiho dinga hero ahi. Le, office chairman pa jong hung ding kit le phante. Mai ti bel hoi hin na. Bel lai tin jong le than u he mai. Abanin, kapa neo, Pa Thongkhone ana um talou. A inneipi Mongkholing ahung in ama jong hung ding lou ti phante. Le, Paosat a u atahpen, Topi Ngamkholal. Ngamkholal. Seikhokai teni jong le, aloinu le achanu jong ahung e. Hung ding man le kipa min te. Aloinu hi anei thiam. Le, kei hi abepa kahin na, kamin Khaithang ahin, ka inneipi le katunu toh kahung uve. Ama hi amin Muchinkhahoi ahi e. Le, Thusalam le bana. Tubulpa Tupao Khaikholal ahin, anu jong hung in na, anu jong hung in le phante. Anu, Salanga boi hin. Le, abana, katubul mamau, Pa Seikholen, le a inneipi jong hung in. Anu hi Chaplanga boi in na, ama hung ding le phante. Seikholen ahi. Chule tua chahom hi katunu, katupau inneipi Hingboi. Nemli Hingmang mai langa benu tonu jo. Ahin. Hingboi na khut khat ve jo. Nang hoi na khut khat. Mai katunu in chule, kaninu khat. Kani Kholhing. Hung ding doh tu le kipa min te. Ama jong hi. Chule, kapa Thongkhothang penpi lah a atahpen chanu. Nu Hatkholing. A unu e, Paosat dinga a unu e na. U tahpen e. Hi, achapa toh hung e na, achapa chu boina khat nei ding a pot toh hin na. Chu hin tin chule. Adang koi. Meikhoi, houbung chairman pa nao. Nu, aneo pen. Nu Neikhoi. Nong me la nong ding u khat ve. Tuna hi, pute u masanga i kiso lou le. Thusei la sa ha ding ahi ahi. Ama hi tu le tu a, in neipu damlou jeh a Salhunga hi. Ka hung e, ka hung e, kei ka he. In bara um ahi na. Chuchu ka phon thei lou ahile sam chu hitale kilom in na. Chu pute masanga tuni a, hung vaikon masang chu kahi ve ti chu avel a kahin sei in tin, pi jong le ka kipah in. Pute toh i kihounauva, tuni nikho hi keihon ka ngah lal thei jeng uvin, ahinla ka naopa u tahsa damlou jeh chun lunghinna neo neo chu kana nei uvin, jongle tuhin a-ol dom tah jeh in Pau Pathen thangvahna kahin pe kit uve. Ipi hijongle tunia pute in, tina vailhahna bang u chu, kahi jou lou, kahi jou lou hin, hijongle, ka taona nom chu, tunia hi, kanei chan chan u, le keiho chang hi na among vang kihuhdoh kahi ve ti toh chun kahin sei in tin. Ipi hijongle, ka sama lut ding hita jeh in, Belu in, ipi akilui o, ral in nan din. Chule hiche custom hi kabol jou teng ule, thilpha bolna jong kan jom pai pai jong na. Chu, abang chu hung sot ve pon tin jongle, tin het tin hung va thong tau tin. Masang lutum le laisui chu i koi lou sin pam te. Hiche lutum na. Hiche laisui na lutum. Chule, pute in, in a vailhahna uva chu api nucha, ati na. Api nucha hi, aganna chu kikai ni le chi api hin, chi anu hin kiti thei ding ahi. Ahinla, tuni in api nucha kati pouvin. Tuna hi, pute hon kabol thei kham kham u chu. Kahin lung ding u, keihon hiche hi detail a vang kasei thei lou diu ahi na. Hichu, nei hethem in tia chu, kam taopi ding. Hiche hi, dangka 70 ahin. Chule, hi, Hiche hi in kahin pouvin, dah hi, adah a poh ding chu kangaito lai uvin, insunga tahsa damlouna kanei jeh chun, neokhat kaboi tauvin, ipi hijongle, tuni in, pute anga ngailam kathum nomin, dangka 10000 joh hi, ipu hen lang hile ti chu, pute ma a, kamu taoson na hi hen lang. Chule, keng dinga ni di ban u ahi ta jeh chun, ipi hijongle, bolkhel jongle, kihethem na, tuna amei kha jong kakoi poi. Chu, amei kha ahi, dangka 1000 kahin koi kit e. Hi, tuna puten, itepna bang u vang chu lhing ponte. Hijongle, keiho jong. Athi dan dan a chu, iti hin vaikon utin pute in, asan thei dan dan a isan diu chu, kipana pen u tante ti chu, kataonau le kahung vaikon nau ahi chun, hiche tilou a, hi seiding dang aum ahile insung mi langa, pate ni ahin, chule kanaote ni ahin, naote ho kum ahin, seithei aum ahile, seiding tin chuti lou ahile. Hichang hi, tunia kahung vaikon nau tante, kakipah e. Sim ta ding ving ana. pen diu. Lai bon le pen. Sim jing lo, sim jing lo. Mi kan mo e, kan mo la kan e de o ba. Ai, ka te, a be pa kan mo he. Ang pon lo ho khat cha kan mo koi. Ai, ai. Ai, ai, ai. Be nu be ta. Be nu kipa ta. Ka sa tai. Be nu mai thi ta si bang. Mai thi ham ta ti la, pa ana ko be. An ta ti la chu ka lungkham ta. Kilui he chi hoi a. Pathen lungsetna, mihem in lunggel ngaitona a, lunggel lungmu le, ahilou le, Vaikunte Pathen koma itaona tia ho tuni nikho in, nangho jong damsel cha nahung mai lhon uva, chule keiho jong damsel a kaum jiuvin, eiho hatchungnung Pathen kathangvah masang e. Keiin, ajou phat le, toh vaihopna le, jing nikho a ding chu, be ton kisei pen lang. Hia chu kin chang ton katin. Amaho phat kichai teng le, eiho phat na chu, amahon thilpha kabol diu, kabol jou teng le, be teni. Eiho pe na nam, hichu, jing a toh vai nung ni, si ti bol in, bol in lang. Keiho hi, ka inau hi keiho hi Sanaching te kahi. Mi upa te lah a na, Sanaching te kapu ahin. Hia chu, tuni nikho in, nahon jong. Kachanu, kanaonu, kasopinu, nandei na chung uva keihon jong, party pen tuni nikho in. Ka party tung jiuvin nahon, ka pailhah nauva nahung kaikon thei jiuvin, nachung uva, Pakai min in kipa thu kaphong e. Chule, tulai a hi, isei vang customer hi, hiche mong mong, khache mong mong ti jong hi, asin tuni nikho hin, hiche custom chungchang thu a hin, nangho nauva hin, ipi jong le, kisei thei pon tin, jing nikho teng tah chule, en koma, chun, hung kihou veng katin, kasei thei dan, kakai thei dan, kahin kai ding tan tin na. Kipa ti ja ding te ti chu, chomcha kasei doh nom in tin. Henge, amen. Ajeh in be pan thil khat asei in. Hia chu, chulai a, inau, akilom ding pa, tahsa damlou, chungchang thu ho. Neokhat chu kana jauvin. Keiho jong kalung o kai uvin. Atheng theng sei katin, koi chom hi pouvin na. Hetsoh kei u ahin. Keiho jong kalung o kai doh nong le het nong, nong khohsah doh hetsoh kei, khohsah soh kei u ahin na. Hijongle dammo kiti hi, keiho bol thei ahipon. Hia chu adammo te la, abol thei le atusuhdam tu chu Pathen ahin na. Pathen koma ha tao tao te program te ho jong hi. Pathen kila thei taona inei diu hi. Kadeisah pen e ti kaga seidoh nom e. Chu ahin, abang damin tin, Pathen chan, lunggel ngaitona Pathen loupina dinga, na chu toh la thei te diuvin na. Itounau, idinnau, ilupkon, thokon, taona inei diuvin kanom e. Keiho insung mi ho jong kana lung o kai uve. O, khuti a ipi ti doh, ti chu. Hia chu ijam, bang khat a keiho kingaisih dan chu, thama kasei na. Vang hung alou le, hat nung kati lom ti keiho, kakingaisih nau khat chu ana hi in na. Cha chu anu apa ti ta lou, insung mi ho, ka kai thu ahi. Apha lou me ti thu ja i, Pathen a ve ka thangvah e. Chu ka seidoh nom hin tin. Bepa ni chu ba thil hung kikhum ho jouse a ipi jong le. Benu bepa ni kikoi on tau na. Koi on amon thil pha bol di jiu chun. Amo pha pi kit na lai u tin. Achaina chu kihon chai ding ka tin na. Ti chu i program a chi ding dan chu. Yes. Ga chi ding tin tuin. Ti chu ka san ta va ya le. Tunu program chu aban chom chi ka lang phan te. Kipa umin. Putea kona phatsahna le kipa thu seina. Kijan, hichun avel in, upate, pute chunga kipa thu kahin sei kit in, thilpha bolna hi, iham tia jih khel ima bol khel um kha jong le, phat dungjui in ana sutoh u tin. Chua hung kibol lha hi dungjui a chu, pon ho chu hung gong uvin lang, avel un hin hang lou in tin, chule Sasat a upa loinu Thithem in silpina hin nei le phan tin. Masapen in Pa Hemang, mi upa pasal langa hi, apheng sanga kan tol in chiu ding chule numei jong hi, achom dia, apheng a kan tol ding hi na. Chu kihon, amani hi nupa hi ti kaha het lou diu chun, kibol khel neu lou kha le. Pa Hemang mi upa, anina, Hemang jo na. M hi khat ajao le ni a chi dan hi na. Pa Hemang mi upa hin, abana Pa Lungkholal, apali. Camera lang ko biang, camera lang biang. Nge, nge. Pa Lungkholal, apali. Pa Demthang, apali. Pa Demthang, apali. Na let thona chu. Aneo ho sa na let na. Abana Pa Hempau apa. Abana Pa Lungkhomang apa neo. Pa Lungkhomang apa neo, abana Pa Satkhothang atupa. Akichi ang jui, pa jing na. Pu asa om. Pa Satkhothang atupa. Abana hi amin kijih a kikah khat aumin na. Nu Nemchin kiti khat aumin. Chu, iti na chu na. Nu Nemchin. Abana Pa Paokho apu. Abana Pa Thenlal apa neo. Pa Thenlal apa neo. Pa Thenlal apa neo. Abana dingin Pa Mangneo apa neo mama. Tachu Pa Thenlal chu na. Pa Mangneo, apa neo. Abana Pa Thanglal, pa neo, anao. Gollhang jo ka. Gollhang Thongminlal. Naopa. Pasal ahi a chu pa kan ti. Gimo lou pi na, ngai lou la. Gollhang jong na khatvei pa hi tu. Bana. Pa ti le, pi ti le, Thanggoulen, anao. Thanggoulen. Anao ti a chu, mina kan kou kit hi. Abana Lamthinsei, anao mama. Lamthinsei. Anao. Abana Pa Hejang Tubul. Hiche la chapang khat um. Ama hoi pen ni, hoi pen ni blue. Tubul dinga ti ol ta. Abana Pa Jangthang Tucha. Ka mi he sai ja mi hong pa se. Camera ve hono, camera ve hono. Nge. Tua chu Pa Hejang na. Jangthang na. Abana Pa Khailun, a u nu jipa. Pa Khailun. Chule, abepa Mongken. Mongken abepa. Seilun, o, Pa Seilun. Kei chun Mongken cha min kai sa. Abana, apa neo chapa, Thanglenhao. Ninamu. Thonglenhao. Sorry. Thonglenhao. Pa neo chapa tia ni neo mai thei. Thonglenhao ai sa di chu. Neo na ai ka si. Abana Pa Henthong. Amen. Chu pasal langa um nalai o. DK Thangboi. Iva bi ta kisi. Kasi kya. Oh, oh. Ai, ja, aban ban a kikoi a nan kou lou ja chu ka nung dang a chom a kai. Ni leo sai bo. Ngai lou kan thu me. Pa DK Thangboi, apu. Oh, oh. Camera ve no, hoi tan. Nge, nge. Number 7 na um in, achaina kan koi, lungset tah in nei ngaidam. Danger thim in na. Apu nalai. Gao sap le chu. Abanin chuchu pasal langa bol ahi mong le. Ajo le kijamat na. Thil ho hi bol ahi mong e tin ka gel in. Jongle. Jongle. Nel mol dingin koi utin. Numei langa hin tol kit kati. Nu Nemjai anu. Abana dingin Nu Lamnu anu neo. Anu neo hung pe. Kisai sai le. Paisel la, paisel la. Camera jao ya na. Numei ho hi kamat jao bol jing nai. Abanin Nu Ningnem api. Abana Pi Lhainga api mama. Ning lam ma. Hello. Um chu, um chu. Ye, ning lam. Tua chu koi de. Lhainga. Tua hi Pi Lhainga. Pi. Siso ba ding in Nu Ninglam. Ani kibong na pante. Siong hin vepi nga lo. Amen. Abana dingin Nu Chasan a u nu. Nu Chasan. Lim kilhon ta, lim kilhon toi tan camera langa. Nge, nge. Ai, ti lim, ti lim. Abana dingin Benu Nu Nemnei ding. Miss Thingboi. Hoi la, hoi khat ni kit ta hi kati. Amen. Sel, lam sel, sel. Abana dingin, tu chanu ni, Nemjading. Tu chanu, tu chanu, Nemjading. Tu chanu. Tu chanu. Abanin Tubul Lungkhu. Lungkhu Ling. Tubul nu. Sisi ti la. Sisi. Tubul nu Sisi. Sisi ai le ken kala si cho. Kala di ta. Sisi. Kanu tam ta la. Kala loi ko ta cho. Hichan chu, numei langa jong hichan chu, ai kinin cha jong bol la koma, bol khilo ma jong le, ja to kit le tin, tin le. Lal ta a, thilpha bolna, kahin bolnau. Bol khilo le kinai tin, tin, bol thei sun, hichan chu tante ka kipah e. To, hichan chu tante. Ka kipah e. Program ho, kisei ding sa ding ho. Ai. Kisei ding sa ding ho, Pathen jal in, chaina lam ahitai. Hung tun te lang hihen lang, ni te lang hi jong le. Sei ding, hung bol ding toh hung chu sei tauve. Tua kei hung dinna jeng hi achaina lam ding ahitai. Ipi le, ajo sanga mi upa in Manipur thu a chun asei tai. Chuti chu sei ta pon kating, jing lam program ahitai. Tua kei sei ding ahile jing nikho program ding ahi e. Hiche kan sei jou phat le keiho langa Upa Seithang in taona in manpiu le, tuni lha phat na program na chaina ding ahitai na. Chu kasei hihen lang jing le hin, la lam phat na dinga hi, insung mite in, an pum kisem diu ahi. Ipi le tuna kati na chu, ahung pumte lang ho in, jingkah le sa kithat ding ahi. Sakin hihen lang jinga hi ding. Jingkah le kibol kha ding ahitai. Nangho langa, nepa le, kibol ho, tucha ho. Alung thei louva, ahung jao dinga kahin ti. Hichu nangho langa, awa chu sa kisat thei lou te. Hichun, jing le, jingkah kati hi, pung ijat vel le tam chu kasei thei, pung 6 vel le kisi tou thei na. Pung 7 lah le. Sa tha chu bol kei kei, chu masanga bol kei na. Nangho hung vai pu, hung vai pu, hung jui, hung jui, nangho chu kam tha chu nei na. Ajeh chu bepa in sa kithat ding ho, sakin ding ho chu ijakai na ngai na. Chu kasei a. Jing nikho a program chu hi tin, ken tuna phat na kasei nom chu hi tin, tuin ipi le, tuna phat na program ho, Pathen in pi chan jao in. Jing nikho thai nikho a jong Pathen in program ama pui jong theina dingin, Pa Seithang in, kilhadohna diuvin, kikhendohna diuvin taona in nei tin. Hiche chu tuna phat na phat chai na. Mihem hinkho, tuimei tabang, pahcha tabang hinkho Pathen in alang alang a damna eipe in, Pathen phatna jal in tuni ina kinoptona ho, thu le la te ho, chondan khandan te ho seithei a i um uva, Pathen phatna jal a program te ho hun khat a dinga chaithei a i um jal uvin, amasapen in i Pau Pathen thangvahna pe u hitin, Pathen koma kipa thu seina taona tin hin nei kate. Ka hou jing lai u, ka Pau Pathen, na lim le na mel pu a nei na sem uva, Eden hon a kichenna na phut a, akhang akhang a tuni chan geiya chondan dungjui a, Pathen ngailutna jal a tuni a mihem tamtah in nangma helou le nangma jabol louvin kichenna nei jongle, tuni in na phatna nei chan uvin, ngailutna jal a nangma jabolna a kichenna thei kin gon te ho gong thei a nei koi jal uvin ka kipah uvin na min kan thangvah kit jo uvin ahi. Tuni in ka Pau Pathen, keiho hi chondan khandan neite ka hiuvin, ka chondan ka khandan ho jouse uvin tuni in ijakai pute masanga hung gamkon te hon jong sona ahilouleh pilhahna anei uvin, pute hon jong kipa ume tin kikhotsanna ka nei uvin, hun teng khat a phat cha nei chaisah thei jal uvin ka kipah uvin na min kan thangvah uve. Mihem ka hiuvin ka lhinlel nau jong um intin, ka lhinlel nau jong nei ngaidam uvin lang, ka bolkhel u um jongle kingailutna hijo hen tin na henga ka tao kit uve. Tuin phat vang hi hichan in ka chai tauvin, jing nikho le kin jong ka nei nalai uvin, achat le ding hihen lang, ading le ding hihen lang, hijongle na lungsetna lhagao a khat cheh a nei umpi uva, boina lungdon, hahsatna ho jouse toh nei chom khat uva, Pakai phatna chomkim a program te ho ka chai thei joh na ding uvin, na phatna chomkim ngaicha kit in na khut na hung kivopsah kit joh in huhhingpu Jesu min a ka tao jo uvin ahi. Amen. Khanglen in chun le jo ve chim lou. U Golcheng kipana sahmin a jong ka kou phal lou. Nanao tia ka dot kou. I chung Pathen vangbohna jouse toh ka hin lhau ve keng nei dingin. Chin boina majonna maimit lonlhi nong hi kipana mitlhi ahi bou ve. Osa na khang, na khang don hoi la. Lusia ma lam no dia. Kalsong ding na hitan. Nop va bang len lai. Ngailou jenin Pathen thilgon. Na chunga lhung ahitai. I chung Pathen vangbohna jouse toh ka hin lhau ve keng nei dingin. Chin boina majonna maimit lonlhi nong hi kipana mitlhi ahi bou ve. Na chun le jo thumop ho jouse, na lungin ching jing jengin. Jingsung le houbung in na tahsan na ho chu pah bang pah hen na lhunna a Pakai min dong sang dingin. I chung Pathen vangbohna jouse toh ka hin lhau ve keng nei dingin. Chin boina majonna maimit lonlhi nong hi kipana mitlhi ahi bou ve. Kipana mitlhi ahi bou ve. Golhah mi kho chanu jousen pel thei lou. Lungin nu le pa le insung ngai um jongle, a lhungtai chenpi ngai cheng dalha nikho. Sena kon kipa le genthei thoh khompi ho cheng. Pathen gon dungjuia kikhen ding hi alha din ahahsa e, kilha din ahahsa te. Nungah khat hinkho achesa thusim tam. Melma diabol in keng nei ding ho suboina. Ahin sineina pa lunglam ho jouse. Aman suhlha peh nante aboina tin seng ho. Inchen genthei jeh in lungkham hih in. Kingai japa kai jabol te aman he jing jing nante. Ina na khel ding umlou, helou kisa, puldou mitlhi a lon ding he nasa. Neo a kona long lou, lungsetna ahin sin. Nu le pa, sopi le ngaigol chengin. Pakai min a keng nei ding, laigil ngailutna, ka lha ve damsel in. Keng nei jouse hin dan thah khat toh kichen. Na insung ngaina na lhahlel dim jeng jongle, chihna thepna a sang jo hijongle chun, haimil in thusim lui le hin dan lui jouse ho. Melkhu in na majon te lhahsamna, Pakai dei insung semdoh dia ngansena hi ching thei in. Ina na khel ding umlou, helou kisa, puldou mitlhi a lon ding he nasa. Neo a kona long lou, lungsetna ahin sin. Nu le pa, sopi le ngaigol chengin. Pakai min a keng nei ding, laigil ngailutna, ka lha ve damsel in. Chanu keng nei din vangset theina atam. Jin ipi ahin tu koima ma het lou. Mihem gatia pha jong hung se thei jin. Nang chihnan hol hih in, hinkho a kiloipi ding. Keng neina Pathen vangbohna channa, aphat chan Pakai dungin, vangsetna kon veng thei pa chu. Ina na khel ding umlou, helou kisa, puldou mitlhi a lon ding he nasa. Neo a kona long lou, lungsetna ahin sin. Nu le pa, Pathen lungsetna jal in program kigong hi boina umlouvin mang thei ding um tauvin, hijeh chun amasapen tah in hatchungnung i Pau Pathen thangvahna sangpen kahin pe in. Hiche program in patna ding ahin, amasapen tah in program a kigong hon simdoh masang kating. Nungah Hatneilam alias Lamboi, Houdan Thenga lhahdohna kin gon. Anikho tarik 10 April kum 2026, Friday, aphat 12, 12 noon ahin, amun hi ECA Church, Kesoldung. Kin thempu ahile Reverend Doctor Thongkhotin Haokip, Conductor Doctor T.S. Haokip, Secretary Church Committee. Program ahin kipatna taona hi Upa Ngamhou, Chairman, Mission and Evangelism Department. Lemna thusei Upa Lenkhohou, Vice Chairman, Church Committee. Maicham semna hi Nu Nemjahoi, akilha ding nu anun hin mang tin, chong kachai teng le tilkhouna le vangthum pehna hi kin thempu phat hin tin, chong kachai chai la vahchoila, EYD choir hon sauvin tin, aban le kin neite phat, chua hin Pa Adi Hemkhomang, Chief of Mongken, aban phat hin mang tin, chule insung mi amang thei khat le ni hon mang tin, vahchoila Nu L Thenkim hung hin tin, aban a houbung phat, chua hin Upa Khaimang, Chairman Church Committee, houbung phat hin mang tin, chong kachai teng le pute phat kiti khat hi program a kimu pon tin hijongle, Salbung Chena Khompi a chu ahung kithum le phat kipe ahin. Hichun ahin thum jiuvin pute phat hung hin tin chua hin pute phat a mang ding koi pen ham aman mang in tin, chong kachai teng le kin neinu phat, chua hin nungah Hatneilam tunia lhahdoh diu. Nungah Hatneilam Lamboi, aman phat hin mang in tin, chong kachai teng le program a umlou phat hin thu ho phat hi kan pe ding ahin, chua hung kithum ding juia aban deicha kan toh ding. Amasapen a AWC, Kholbung Pastorate Area hin tin, aban a AMC, aban a EPF, aban a EWD, aban a CKK, aban a Mopui lam ho phat hin thum mai sa ho chu, tuchan geiya phat hin thum ho ahiuvin. Chong kachai teng le kipa thuseina hi Nu S Nanneilim insung benu hin tin, phat chaina le ankong taona hi Reverend Seikhohou, Lecturer DTS. Hiche chu tuni phat a kimanchahna program alhangpi khat kahin simdoh hin tin, tuin hi ma bang uvin phat ho jouse Pathen henga pedohna le vapsahna hi Upa Ngamhou, Chairman MED ma phat dam pe hite. Ngailutna le khotona ma eipui uva, hinkho phat pha dam eipeu hatchungnung ka Pa, thengtah ka Pathen u. He Pa, phat pha le damna neipeh uva, tuni nikho kin gon te ho, ka chanu nungah Hatneilam Lamboi, Houdan Thenga ding ding program tohgon ho, nangin ka thum ka taona ho phattheina boh a ma neipui uva, tuni aphat tah le amun tah neipui lut uva, ka phat ho pan thei ta dinga phat pha damna neipeh diuvin nabon kipa thusei na min loupi tah kahin thangvah ahi. He Pa, nangin akimangcha ding phat sunga panmun chang ho, adeh in nalhacha pu namanchah a, vahchoi lasa ding ho ahin, chule mipi angai a, angai a hung ho ahi. Kabonchauva hi kaphat sung uva kasei ding kasah ding ho, ka program te ho ahi ding bang tah a katol uva, namin loupina kachai thei ding diuvin, kaphat ho jouse nakhut thenga hin lhatdoh a, eihuhhing u ka Pakai deitah Jesu mina kahin thum ahi. Amen. Mo tah taona, ho pa kon nang chai tauvin, chong kipa thu sei. Tuin lemna thu, thusei ding i kou masang uvin, neocha khat ina bol jiu bang uvin, kiphongdohna khat la nei utin, group in. Mopui dinga hung ho, ijat hung um ti na ve utin, mopui dinga hung ho sese na bol in Pathen minin khat le hung in lo te ve. Mipi in kipana khat beh pe ute, abanin tuin, Mounu tehpi le tehpu ding chu kihet nom in um le, hung dingdoh thei le kipa mite um ding, um ding le. Mani, tanin. Mou nei ding pa, alo, ji nei ding pa vang, hung ngai pot ding na. Ol le, na ve tin phat tin chuin. Tuin, nungah hat le lam insung mite, nabonchauvin khat le hung ding teng uvo. Yan, nahi vang, pule tam lo, ti ve. Ani, chu, i ga chu phondoh to na hin tin, i phon ta vang lou le, tuni kin thempu jong phon lou. Mu kho ding ahi chun hetsau jong le. Tuni thempu ding pu hi, Reverend Doctor Thangkhotinlal Haokip, Salbung a jong haosapu hin ama hung dingdoh ho. Kipa umin tuin, aban a chal hotin, lemna thusei, Upa Letkhahou, Vice Chairman Church Committee. Amasapen in, hiche program kigonna chunga, aphat le aum tah a, boina imacha umlouva, eipui lungpau, Hatchungnung Pathen, thangvahna sangtah hiuvin ahi. Chubana, tunia, chulai kin a, ichanu, inaonu, itunu, Hatneilam, Pu Gangthenga ji neina dinga, naphat nam tamtah hin peh uva, ngailutna neitah a hung kalsong, Reverend Pastor ho, houbung upa ho, Evangelist ho, chuteng le muntina haosa ho, CSO lamkai ho, jat chom chom a lamkai nu le pa, pi le pu, angai vang jouse, kei Salbung houbung le insung mite, in kalem nau, kaja nau salam kahin bol uve. Ngailutna nahung dungjui uvin, atop chana ngailutna neitah in neipanpi diu chu temna kahin nei nahiuvin. Hitah kahin chun avel in bol kha lou be khat chu tuni hin Moulangte, ahung vaikon ho jong, achom beng jana salam kahin bol uve. Kakipah e, Pathen in ibonchauvin phatthei eiboh tauhen. Chomkim tah a, lemna thu hin sei, Upa Pu chun kipa thu iphong uvin, tuhin maicham semna, Nu Nemjahoi anu phatna pe uvite. In amasapen in Pa Pathen kathangvah in, chukit le, tuni kho a, nalam lunghanna hung kalson, sopi u le nao ho jouse nachung uva Pathen minin kipa thu kahin sei in, kajanau le kangailutnau salam kahin bol e. Pathen in nalam jong phatthei boh intin, amabana jong Pathen phatthei boh achan jing theina dingin, keima anu in tuni kho hin, ama dingin maicham kahin sem e, kakipah e. Anu a kona maicham semna, kin kin achai tauvin. Tua hi, tilkhouna le vangthupehna hi, kin thempu aman aman man ding ahin, Pathen phatthei boh chang pumin, Pastor pu phat mang dingin nakou te. Kipa umin. Pathen in phat pha, phat hoi te ho mang thei dinga, damna phat pha eipeh pa Pathen thangvah hen lang. Adeh in tuni hi, kikin, in thempu a pang dinga, adeh a, Lalam ahi, anu le apa ahi, deisahna kachan jeh in, amaho chunga kipa thu kaphong kit in ahi. Conductor pa jong hin doh dan katin, keima phat hi chun, kaloinu toh, phat la vang le katin, Lalam kipa kina jal in, thilpi neo khat kanei nom in, hung jeng amen ti. Pathen thu chomcha asei masangin, Adeh, Lalam, Haneilam hi, sa asei hi, khosung mi hi na. Ama hi, adeh in, mi lungthim ahi, mi pha ahi. Lampi a ga kimu jongle mi hou teitei. Keini ka kisuh kihou teitei kahi lhonin. Adeh in ama hi, khanglai lah jong, man thei in, youth club ten jong, ha man mama. Adeh a, ka sei nung chun nurse jong ahi. Insa, inlhang damlou, jan khang a damlou ho jong, akou uva lungthei sel a, mi ga jen thei ahi, hijeh chun. Ama jon te ding ho, ka kipapi mama jingin, avangpha uve ti kasei jong nom in. Hia hi, nurse jong ahi, tatong jing lai jong ahi, salung jong hin, jan khang jan noi a hi, adamlou uva le aman kakou jiu ahi, hia chu. Lunghang lou hel a, mi nakou nasan a chi a, mi kap ding le kap thei, ahile jen ding le kajen thei ahi, ti kaga sei doh nom ahi, hia chu. I vangpha uve ti chu chomcha kaga sei doh nom ahi ti. Kei jong kakipah mama jingin. Ama hi Salbung sunga ga potdoh ding gel le kei jong kalung ahel in. Ahipongle alou thei lou intin, Pathen in maban a mapui peh intin, athei lou intin. Chan chu neokhat Lalam chungchang chu kaga sei intin. Proverb hin sim nge, Bible chang a chun, i Bible a chun lai na in. Psalm 121 chang 8 a chun, tua pat tonsot tonsot ding Pakai na vaipon na vailhun in na ching jing hen, ti hi lai in kasim diu hin tin jong chu ahin. La Proverb bung 31 chang 10 apat 12, 18 aban le 11 kang ka hin sim, Bible chang hin tam sim ka tin ahin la. Phat ka lah sao ding ahi ti chu, mipi ho koma ka hetsah hin tin. Hin sim ka ti. Numei ji phatah kon na kimudoh jou ding ham? Hitobang numei chu sana pah jem jouse sanga hoijo ahi. Ajipan jong alungthim in amanu chu kisonna anei in. Hijeh a chu ajipan phatchomna lhasam louhel a nei ding ahi. Hitobang numei hin ajipa chu thilpha abolpeh in, ahinkho lungkei in ajipa setna abolpoi. Hitobang numei hin akiveina natoh hi thil phachom ahi ti ahe jingin, jan teng jongle athaomei amit khapoi. Hitobang numei hin a insung dinga buhbang hung lhah ding jong agingpon. A insung mite amonchan ponsen vamlei in atomin, hijeh chun alungmong e. Ngai thei na. Khopi kelkol hung jousea ajipa akihesoh kei in. Gamsunga upa ho lah a atou tengle min ahesoh kei in. Thahat le gunchena hi hiche numeinu dia aponsil tobang ahi. Khonunga phat hung lhung ding chu anuisat e. Chingthei tah in agamkai thu asei. Mi golu a mi hin alei jong akilehpel jeng e. Hiche numei hin a insung mite lamlahna jouse phatecha avettoh ding dingin, mo uma taset man, an mo neh ding agopoi. Hitobang numei hi achate ahung kipat uvin numei nunnom nu ahi atiuve. Ajipa jengin jong hitobang numei hi apahcha jenge. Hitobang numei chu akhutsoh atoh ga peuvin lang, khopi kelkot phung jouse hitobang numei natoh jouse vahchoi cheh hen. Pathen thutheng simnau avelin Pathen in eibohpeh tahen. Adeh in hilai a hin, Proverb a hin bung 31 a hin numei pha, ahilouleh numei loupi, ahilouleh numei jipha vahchoina hi akimu ahi. Adeh in, Juda te hin, Friday nilhah Sabbath kipat ding le hin, achate toh mipa hon hitobang minu seiphatna phat hi ana mang jiu ahi. Hichun an neh kot le hin atoukhom hin, anu aphatna, anu ajabolna hi, hitobang minu ahina hi ana seiphat jiu ti akimu ahi. Hijeh chun ivet a hile hiche Proverb bung 31 a hi, hitobang numei hi hoiya um ding ham ati chu. Numei ji phatah kon akimudoh jou ding ham? Hitobang numei chu sana pah jem jouse sanga hoijo ahi ati. Ahile hitobang numei chu um thei na, um thei ahi. Pathen ahina, Pathen aumpi jeh a hitobang numei chu Pathen in Pathen boh thei. Psalm 111 lam chu ivet a le, Pathen thilbol theina le Pathen natoh akimu. Abanin Sam chu mama chu isim kit na le, Pathen in achate dingin neh ding ape ti hi akimu. Abanin, Pathen in mi khut, mi akhoto in agenthei ho apanpi ti kisei. Hijeh chun tunia iga seidoh nom u chu, numei pha, numei loupi ihi diu hi adeh a, ichanu, inaunu, itilkhouna ahi ti hi kaga seidoh nom pen ahi. Hijeh chun hitobang numei chu ajipan jong alungthim in kipana anei, kisonna anei ati chu. Aman jong ajipa chu thilpha abolpi ahi, kholhum kei in ajipa setna ding jong abolpoi ati e. Hijeh chun chang 10 chu sappao in noble character ati. Ivet na le hin Ruth bung 3 lang chu ivet kit na le hin, Ruth chu sim kit na le hin hitin asei e. Ruth in ji anei chun, a insung mite adan a, akiguijotna amajonte chu atepi alungset in, a Pathen u kisan jong ama Pathen in akisem e ti hi akimu e. Ivet na hile, adeh a, meithai jong ahi, ahilou le, sa jong aneilou nunga jong chu, atepi, athipi, atepi hi jen dinga ahinkho akiphal theng dan ivet na ahi. Ama hi amajonte dinga akiphal theng bangin Pathen hi Ruth dingin ahung kiphal theng in, Ruth in khonungin ji anei, Pathen in ama insunga Pathen Israel te leng lentah David lengpa ahung pe e ti chu akimu thei e. Hijeh chun ivet na le hin hilai a numei pha, ahilou le numei loupi kiti pen pa hi iti um thei ham? Kon ji pha, ahilou numei pha kimu thei ham? Pathen he, Pathen ging ho chu hitobang numei pha, ahilou le numei loupi chu chan thei u ti hilai a kisun akimu thei e. Ivet na le numei kiti hi lungset umtah ahi. Adin a in mun a jong hinkho nomtah a mang lou ti taute. Ahung kilap thei a pat na hi anu ahin kithopi ti. Ahilou le anu kithopi a tah chu naoten sinsah kit, anu le apa jong kithopi kit. Ahilou le, hitia chu ahung vet phat le, ji aga dei kit. Achen kha louna mun a hung cheng kit. Adam sunga hi adjust kibol bol ding ahi, tahi umdoh ahi ti hi kasei kit e. Insung kipah tah a um ho chu anom a le bolsah jeng thei. Insung kitoh lou tah a um ho chu anom le asuhtoh jeng thei. Hitobang panmun hi lentah anei u ahi, hijeh chun tunia hi Proverb a kisei, Pathen ginga, Pathen holte ho vang chu aumna chamna le lungmonna aumin, ajipa jong kisonpin, achaten jong asempha in, aumna chun Pathen phattheiboh achang e ti hi, hilai hi kasei kit e. Hijeh chun ivet na le hin, leiset a hin hindan chom chom akinei. Insung nomsa tah a pat ahung kondoh jong kiumin, ahilou le insung nomlou jeh a alut tah jongle, mi mu nem lou a, mi vet dan lou a, a insung mite chu ama insung mite angailut bang bang ahi, akingailut ding ahi. Hiche Proverb a, numei pha, numei loupi, quality a chu jao ahi ti pen pa chu hilai a kasei nom kit e. Hijeh chun aban chu kasim kit na le, hiche numei hin a insung mite lamkhat a jouse khat a chan ape ding ding in, mo um a thaset man an mo ne ding ago poi ati. Hitobang numei chu achate hung kipat uvin numei nunnom nu ahi ati ahi. Hijeh chun ivet na hi, hilai a numei pha, ahilou le numei loupi, ahilou le numei ji pha ding kiti pen pa hi, kihoisah lampang a asei ahipon. Alungthim a Pathen akisonna le, ajipa ding, ahilou le, alhinate dinga thingam a pang ahi dan. Ngai ni kasei nom kit e. Hijeh chun Proverb jihtu in asei nom chu ipi ham itile, hitobang numei chu seiphat dinga lom ahi. Juda te hin khopi kelkot ahin, ase jong asei jin, apha jong asei jin. Hijeh chun khopi kelkot a upa tou ho chun, hitobang numei chonnem nu, chonpha nu, hoilai mun a um jongle, mi phanu hi seiphat dinga lom ahi chu, seipha ve ti pen pa hi Proverb a hin akimu kit e. Agalhunna dingte a ding jong hi kipa umtah isei kit. Hijeh chun agalhunna, insung mite ding kipana, chamna lungmonna ahi a, vangphatna ahi ding hi avel in itaonau ahi kit e. Hijeh chun hilai a, inu le pa ten, khosung miten, ibang uva, Khulanga alhina te ding, houbung mite nu le pa te jong ahi ding hi katahsan in, hichun ama jong ache che na phatthei, phatthei boh in tin. Agalhunna te, alhunna pat na, damtheina nei uva, kipana nei uva, lungmonna nei uva, ama jeh a hi Pathen vangboh achan be na ahina dingin, avel in taona iga mangpi kit e. Hijeh chun tuni a hilai a proverb in aseidoh nom chu, hitobang numei chu hoiya kimu ding ham? Hitobang numei chu Pathen ging ho, Pathen jamo ho, Pathen toh kilhon khom ho chu hitobang quality chu anei. Itobang quality ham? Natoh hat, Pathen ging, ajipa ding lungset, khonung hung lhung ding, khonunga thil hung lhung ding muthei, tua le ahahsa genthei kithopi ding, sum le pai a kitah ding, aumna jouse a numei pha Pathen ging tia het ding, hitobang numei ho chu mo umlou. Ahinla Pathen ging ho bou chun hitobang ho chu anei thei ahi ti hi iga mu thei kit. Hichun tuni hin Lalam chanu hi Pathen ging jong ahin, alhunlhunna a Pathen phatthei boh ding jong hi tahsan ahi a chu, tuni a hi Pathen koma maicham isempeh uva taona kahin man ding ahi. Hiche taona kahin man jou teng le keima pha hung kichai ding ahi. Hichun tuni a chaina kaseidoh nom chu, Lalam in jong, Ruth in alhunlhunna, anungsang gel talouna, majon lam phatah a akipumpi a, atehpi tahtah insung mite dinga pan ala a Pathen phatthei boh achan banga nang jong, nalhun mite jong, nangailutna, insung mi tahtah a nagel a, hangpan a hung pan a, nangma jeh a Pathen in phatthei abohsau jong, nangma jeh a Pathen phatthei boh achan be diu hi, avel a tilkhona chomcha kanei nom in tin, mihem jeh a seikhel sei um tin, seikhel um Pathen ngaidam tin, isei kha chun Pathen phatthei boh pi tahen. Tuhin kei houbung sung Pathen taona kahin manpi ding. Nangho jousen jong, Lalam naboi dingin taona mang utin, Jesu min a chai ding tai. Lungsetna le jangaina dimset a nang ka Pau Pathen. Kachanu, kanaonu, Lamboi. Aneo a pat in nahin chingin, nahin puiyin Pakai. Damtheina toh nahin kilhonpin tunin, hilai mun, nahun thei mun a lhadoh thei dinga, phatthei neipeh tah nakompeh uva thu sangtah in kasei e. Vanlam ka Pau Pathen, jinglam le Pakai. Jinei ding ahitan Pakai nangman kilhonpi a. Nangman in a um lai a naum ti banga kilhonpi jing a. Ji aganei teng jongle Pakai, alhunna te dinga kipana, loupina, chamna, lungmonna, hin luttu dingin nakhut kahin lhah jo ahi. Vanlam ka Pau Pathen, nangman alhunna te, majon te koma kalhun teng le, angaichat u damtheina, haona, kipana, cha le nao a ningthinna, ahilouleh Pakai, vana pat a phatthei bohna tincheng toh hin pung lhan tin kataopeh jo ahi. Pakai, insung mite dei le ngaichat keiman kapeh thei poi, het jong kahe jou poi Pakai. Hijeh chun Pakai, insung miten angaichat, adeichat jouse u hi kanaonu, kachanu chunga nangman phattheina hung pung lhan tin kathumpi jo ahi. Vanlam ka Pau Pathen, nangman phatthei boh a, damtheina toh kilhonpi a Pakai nangman nikhat le nangma phat ho seikhom kit thei dingin nangman phat pha neipeh uvin kataopeh jo ahi. Hichun Pakai, jinglam le Pakai, jinei ding a program te ho jong boilou hila, nangman phatthei boh a, damsel le bit keiya chai thei dingin nangman phat pha peh tin kataopeh jo ahi. Loupina jouse nangma chunga thangvah umin, ka Pakai Jesu Christa minin kahung tao ahi. Kona le, vang thupina chu Pastor Pun, kin loupi tah eimanpi uvin, ama jalin Pathen thangvah uvin, ama chunga kipa thu isei uve. Tuin aban hi vahchoi la hoi ding ahin, EYD Choir in la hin san tin, jou teng le, kin neite, na kigong ding, thusei na kigong dingin, kan kou ding ahi. Tuni EYD te phat na peu te. Pathen houdan thinga kha kin gon. Ani le chunga hin, adeh in area khanglai in jong nasatah in kakipapi uve. Chule khotol khanglai in jong nasatah in kakipapi uve. Chule nungah khat in lhabu hi toh le tham jeh, ama hin khanglai a man behseh poi. Hijongle alou thei louva, khanglai in medical lampang ahung hi phat ama hin fail khalou, kikou jing kei, ama jong phatecha kimang jing kei ti chu, khanglai langa kona kahin phondoh thei in tin. Chutoh kilhon in area khanglai in kichepi bangin, king nei ding, ahilouleh Pathen houdan thenga marriage bol ding ho hi, Bible, Holy Bible khat hi kape jiuvin, hiche hi Khutul a representative ho hin chule area finance pa chunga hung tin, hiche chu kahin bol ding, hiche chu hung kichai le, Salbung khanglai in Pathen vahchoila kahin sah ding ahi. Kin neite phat hung in ahin, tua min kiti hi Pu D. Henkhomang, Chief of Mongken ahin. Hiche chu ama phat hung tou diu ahin. Hiche bana phat mang ding chun, chung i phat in tin, kin neite phat na hin, D. Henkhomang ahin, abana, ala di jong sei men sei thei in tin, tuin amaho phat na tu dang te. Amasan, hitobang phat pha, phat pha eipeh uva, i Pau Pathen, loupina le thangvahna i pe masapen u ahi. Hitoh kilhon hin, tuni nikho, hiche chanu, Phatneilam Lamboi, Lhingning ringa lhahdohna dinga, mite a u le nao, chukit le, het le dia, kin le kanga, haosa upa, chukit le hou lamkai, Reverend, api apute, insung mite ho. Phat man tamtah nan dalhah uva. Chulai a, ka insung kin ban uva, ivin. Noah jal in i Pau Pathen ka thangvah in, Noah chunga ka kipana sangpen kan bol in, hitoh kilhon in, boncha in chibai ka bolsoh diu ka tahsan in. Hichu keima mi upa hina a, chulai muna, mukhom ho jouse, insung mite thalheng in keima mi upa hina, boncha in chibai kan bol in ahi. Chule, tuchung hi, gel in ka naote ni chunga ka kipah in. Ajeh chu a u jong Chachan jong houdan theng a kilha ahin, ka Lamboi jong, kiti kit ma in, ka ngaito a jeh le, kipa um kasa mama jeng in. Anu le apa, pachatna sangpen keima houpan kapen ahi. Ahinla ami hina hi, hesoh kei u hin, kei sanga, ama hi, alung ahan jongle, seina pat jeng. Ama lunghan a kisei lah teng le ama lungdam ta. Ahivanga chu asei ho ahilou le, asei ho chun lungdam mo kei a um thei e. Hiche pa chu mi lam a mi friend ahi na. Hiti ding khat hi a condition hi, kei ka chanu, hinkho a kahet dan khat chu kasei ahin. Keiho hi Sanching te kahi. Sanching te bom lah a, Semong kena chu hung khosa kahi. Tua kilhon in, themjilna, ahilou le, tulai china lhangpi a, chulai mun a hin, hiche haosapu, Houthang le, Pu Ansan in, chaga genthei te kinopna le, chollutna dinga nasemna, chulai kahin vel uvin, hitoh kilhon in ijat ham tah khat hiche kachate ho hi, neokhat mi ahin kipah ding jeh ti kamu. Chea chulai chollutna kamu nau hi, hiche chulai haosapu, Houthang le chunga jong, atum in kipa thu kaphong e. Kagel in, tuhin, keiho in, aphat man tamtah nahung bol nauva, nahung nauva, peh ding imacha kanei pouvin hijongle, hiche a nei ngailutna ho chunga hin Pathen in, na insung cheh uva hung khom ho jouse chunga Pathen in phatthei naboh ding tin, ti kasei doh nom e. Chanu, Phatneilam Lamboi, nangma hi, tua hi, ini ding le ka. Na phungchanna a hamphan lang, chungvang Pathen in phatthei naboh hen lang, na sot a chilha in, englai dia, bol jong thang hen lang, chungvang Pathen vangbohna hung chang in ti hi keima na palen in, ka vailhahna nom pen nahin, Christian sung semdoh dingin, nanu napa, na jotna a, na nungsangte, na majonte a langa kipana, ahilou le, chanu kintah, kintah, mi hung suh ti hi, ka vailhahna hin tin, hichan chu, chomcha ka seidoh nati chu hin tin. Tuin ani channa a hin, neokhat, keihon jong, thilpha bolna neokhat hi kanei nom uvin. Kei pan ahi bol doh jing kati themkhat hi. Hijeh chun, tuni nikho a mi tamtah in, themkhat kan suhtheng u chu, ipi dinga area pastor pa naman lou ham ti hi, thudoh tamtah kajai. Ahinai area pastor pa chu kasin mona ahipon, hijongle, kagenthei kahsatna kana bel nau, haosapu, ama jeh a chu haosa chu hile chun, area pa chu, area ding tah a chapa Lalboi, ama pastor, Reverend ahung hita a chu ama deisahna dei tuma, ama hi kan deilhen u ahin, hijeh chun area pastor pan jong, nikhat le mun sah da hen lang, kan sah da chu, deisahna mong mong a, kagenthei kahsatna kana bel nau haosapu, pastor jong, ahilou vang Reverend ahi a chu, dei tuma kaman u ahi ti chu, ni het ti tin Pakai mina ka, ti chu suhthengna khat kan nei e. Thilpeh Daniel cha, nom uvin. Tunia, eigo tah vaiya le. Nikho vin katin, ti chu bol jing utin, minister a ipan tu, Pastor Lalboi, ama hi tuna thilpha achunga hin kabolpeh doh ve, ama langa lungset tah in min kivan lang, Che Benu, Abu Kapchi, Kanti. Katin, ya kio dinga, ka upau, Pu Khaipau, ama, pau, kan lang, achunga thilpha kabol nom nahi, ten. Lamboi a dinga, apu ahin, hijeh chun Pu DK Thangboi, ama lungset tah in lungset lang chunga, thilpha insung miten kabol nom uve. Abana, Pu D Thangkholet, Salai Khotol Haosapu, ka u Limcha, ama hi, achunga thilpha kabol nom uvin. Alo le, Lalboi. Okay. Ale, abana. Nu Thenkim. Nu Thenkim, hung din ti van lang ama jong. Tuni nikho a, ma choi ai sa ti ko chun ama jong. Tuni a cha ka ke nom le. Ana, nungah Vahboi. Chule, ana, Khotol houbung te, houbung te ho, ti, bang pi do ma chu. Thil chu ding a houbung te ho ko la thei pen pen ni, thil hung la di din. Houbung chairman pa. Abana khanglai te, Youth Department ho, khanglai ka ka lo. Chan chu, ka chila ka bol thei kha kha bol chu kan bol ho hi. Hi jong le, kei ni chan chu phang lang ka tin, Lamboi chanu, tung thoi lou le na, tung thoi lou ba, Pathen hatna sunga na chi a. In chan nan sem doh ding hi, insung miten ka deisah peh diu ahi, ti hi. Pakai mina ka tepna nom le tuin, ti phat chu chan tin, ka sei khel, ka sei ba, dal mai lang le. So, chu chu ngai thim ke, ti phat chu chan tan te. Bang in, Pathen in, tahsa damna hinkho a, tuni phat mo, mo thei a ka um jeh in, amasapen Pa Pathen ka thangvah e. Tuni Lalam in ni na dinga, u le nao, hung ho jouse, hung ho jouse na chunga, Pa Pathen in kipa thu ka sei in, athi in, tu jong kin thim buai tu, i pen tu, ka son tu, ka la sei na ho, kipa thu ka sei in, kin thim tu jong, vel vel kipa thu ka sei in, aban jong, pute, adih dih a, Lalam a pute ho. Tuni pat na, tuni pat na, ni mo a tuni ni, Lamboi pute ho chung, vel vel kipa thu ka sei in, houbung department ho jouse ahi, chule, chule a, u le nao, lamkai, ka solo ahi, u pu ahi. Pute, i langa ahi, chachan pute langa ahi, mo jouse jong, avel vel in kipa thu ka sei, pute ho jong jong kipa thu ka sei. Adih in khanglai te ho hi, program kinei sel le, ka lungsim mama jing, ahile, chapi jong ka nei jou ji poi. Jan ni jan thum hi sot tah a jing ji ji ahi. Ahi chu khanglai te ho. Imacha ka pe jou poi jong le. Pathen in damna nape intin, hitobang natong jing thei dingin, Pathen in nangho a damna nape tahen ti chu. Lamboi pa kahin jal a, kahin sei hintin, tun hin thu tamtah kasei nom poi. Ikipat poi, khanglai te, kul langa, ipi la, in hao, nei, kamu isu mong mong kahi ti hin. Tuni va le so to nei, la dinga sa pa ti lo ke, nei, nan la hao nei ya. Mi kamu le kahi su ti ni su lo mo, mi la ka lo na. Kamu ya lo, se ke su ti. La hi. Chilai kila ko ko ina la ni cha cha chu ma pa nai ana bol bol ni kai. Bol kai lo ni kati hi nai. Chila na la wa pa na tu bu chin ke. Ya mang ke. Aso la ka mu ni jong le. Kai hi nai ni tu phalam na nan cha la tin kai. Pha aso ni jong ka nom boi. Ko wa mi lo sin tu la tin ki nei so ke. Jong le. Phatchom tah a na mi na kasei thim ngai ngai dam ding lang, kasei ding lang mai jong le, ama hi kasei thim lou hi, ti ding ngai dam ding lang hi ding ti chom na kan sei dong tin, ang na sei dong na sei, na sei dong na chan chan kan te. Ka kipah e, kei jong kipa thu, khat kasei nom e. Tuna, Oudal thenga ji dei ding nu hi katum, ding a ta, kei a na chu. Kei hi le apute lamkai ta ve. Apute ti chu apenna dol a, apa pate ho tina ahi. Tuni lai program a mo ka ve ka le. Ama apute ho ho. DK Thangboi le Haipao, ama ho, i hung pi ve. Chule, lamkai dang dang ho jong, ngai pha in, khosung mite ho, jin le vei a u le nao te ho. Tamtah jong hung uvin. Nachung uva seithei diu kipa thu kahin phong in ahi. Adeh in, koi kho ham, aji neina ding kati le, Mongbung ati. Nga la ham. Mongbung kho hi sot lai peh chun haosapa, Upa Seiyamang hi lekha kana sim lai pet na ana kikop kahi. Ama houbung upa hi, kei houbung upa kahi in, ECI hi. Ama athi chan chun executive committee member a kana pan kha. Akipet pi lam chun Mongbung kho jong hi kaga pha. Kavet na hile, thinglhang kho, kho nom tah khat ahi. Kei hi gam jong, gam tin gam cha jong ana chon khat kahi. Gam jong kahe khat. Ana kisei dan khat kahi. Ama jong hi golpha tah a kana nei hi. Tuna ama houbung a katung u. Houdan thenga kichen dinga ahung puinau hi, amaho chunga kipa thu kahin sei e. Tun kum a jong le, katunu Namungnu hin bolkhel nei jong le, apupa jong ihetsau hin, tia phatah in kisem hin nakom uva, Pakai min in kahung khat kon doh e. Hita kilhon chun, tuni hin insung mite kiti le, alung chun Mongten haosapu ahung dingdoh. Keiho chu ama insung mi kahi. Ahinla, vangphat umtah khat chu thinglhang a ana cheng jong le, khomun a kaputeu, akam le kamte ana cheng. Sangdong a, oi Pulum chate ho, Ulet Punet te ho, phone asah. Keiho lang thinglhang a pat a kavel u chu, adung te insung nana chu, amasapen in khomun kavel. Anina a Salbung a kahung cheng. Salbung a keiho kho cheng, keiho insung, ina hung kacheng ta, kipa hung kasa. Hitabanga chu adeh in kipa thu kasei nom khat chu. Khosung houdan theng ham, moulhah ham, kin tin le, pastor ho nabol ji ahi. Pastor ho chu area pastor ho kou ji ahi. Tuni hin Salbung houbung a hin, haosapa, Reverend Doctor Thaohotinlal ama hi, kin thimpun apang thei ta. Kale, tile haosa lama hesun secretary na pang e. Haosa ho vaihomna mun houbung ahi, kipa um kasa. Kei hung che houbung a kana chen ahi, amasa langa khu. Mi hijat kiphalou hin themcha khat ahi. Houbung themcha hin, kei tu building committee chairman kahi. Thei kham kham a vai kana kipo u hin. Ahinla kei jong ngai pai tu. Insung thudoh chun kei jong khosah ding kakum lha kit ta. Tuin, kakingai nau le, amaho a kona, keiho jong insung kakichen doh nau chu, khomun haosapa, le kaminam, khua jong kei jong lekha kasim na chu, 1957 lai ahi, ama chapang tah ahi, ama hetlou le. Hua chu, high school kana kai khat ahi. Hitabanga chu, kholanga kona chu, kahung kum lhah kit na Salbung a hi, kahung chen ahi. Ahivangin Salbung kadalha kit tai, Laiang Pai haosapa kahi kit tai. Pathen kathangvah e. Tunin, idei pen chu insunga, itute hi houdan theng ji nei le ti hi. Mi nu mi pa te jouse, idei soh kei ahi. Kati lou chun kei jong, tuni hin katunu hi pon khat selpi in kati. Ama jong Pathen phattheibohna in, aji toh, ateh le akham hon jong, hin lungset uvin lang, hin kisem hoi uvin lang, Pathen vangbohna in chanu chapa hin tahen lang, na insung semdohtu, mo min hung pang tahen ti hi, phattheibohna, apu keima vangbohna le kipa thilpeh kanpeh ding ahi, kapum hung peh. Kipa umin, kin neite, ahilouleh insung mite phat chan chan na chai utin. Tua hi vahchoi la khat ngailha diu ahin, hiche vahchoi la Nu L Thienkim in vahchoi la asah jou jou le, Khotol houbung, houbung te phat hoi ding ahi, Upa Khaimang, Chairman Church Committee na kikou ding kahetsah e. Tun la sa ding kou te. Nitin ei Tua hi houbung te phat, Upa Khaimang Chairman Church Committee in aman ding, ama hung kichai chai le pute phat hung pe ding ahi. Tun Chairman pan ko te. Pathen in itaona ho eisah peh in, phat ho noptah eipeh in, masapen in Pa Pathen in thangvah in lang, houbung sunga dinga chanu houdan theng a lhahdoh kiti hi kikhah tah ahi. Kahet khel lou le, min kum in jong ana um pon. Tukum a dinga jong hi, mou lahna chu ana um na, mou lhah hi um khalou. Tuni hi tukum a dinga akhatna hung hi nalai ahin, apatna hung hi diam, achaina hung hi diam chu kihe nai pon na. Hijongle hitobang kikhah tah, thil kikhah tah hi in, insunga jong, in neite jong, ivangpha in, houbung jong akivangpha in. Chanu Lalamkiu min phatna kakipo. Hiche hi aji ding pa jong, amani jal a hi, chikin loupi tah hi iman thei u ahi jeh in, amani chunga masapen in houbung in kipa thu kahin phong in ahi. Chate hitobanga aji nei ding deisahna jal hin houbung jong hin panlahna khamkham in pan ana kila jal in, abol hoi pen chu kihilou ahi. Hijongle hitobang hi houbung in akideisah e ti suhlahna ahi, houbung in panlah khamkham hi chate chunga hi pan ijo chan pa hi ana kila in, department ho jouse kithokhom in, hoilai hung khat a pang thei dingin tin, dangka 30,000 hi ana kipe in, ana kimapi ahitai. Tunia hi ahile, program toh houbung sunga manthei ho jouse hi kimansah ahin, hichun hiche tobang a program iman u, ahangdoh jousen ikipana pau hi, mi kipana thei boldoh ding kiti hi chate hon gelkhoh u te ti chu tunia jinei nailou ho jouse katemna hintin, hiche tobang chun Lalam jong kin thempon, taopehna bangin Pathen in phatthei boh hen lang, houbung mipi hon jong damsel in kalhah uve ti chu houbung mina kahin phondoh ahin, hiche toh kilhon chun houbung in ama a seiphatna lekha ti ding ham, seiphatna lekha ahin, chule hilai a lekha kitah ahin, tuni program ahin, secretary pa in hoitah in eihin gonpeh uvin, tunia ama conduct a pan jeh in, hiche jong chu ken hin pedoh kating, hiche hi kahin pedoh ahile, houbung phat kei phat cha chu tan hi, pasal te langa houbung lamkai khat in hin lahpeh deu chun. Kipa me ko pu hung lan tin, kahin pedoh kei phat, kai phat kei. Phat dingin, sei ding ho, sei dingin kan phat ding pi. Lamboi, lha hung jouse, nabon chan khatun min chibai kan bol e. Card kahom louva, mi kikouna tampen in ka report thim in. Naote ni, Papau le Hoinu, kachen til lhon a pat in, neocha cha na kachen lhon in. Avaihom lhon hi, asang asang ho, ho kan lhon. Pahcha mama jing hi. Tunin, alen pen nu, Dantheng akilhan. Abana nu Dantheng akilha hi, akiman man ten sunga lhung deh lou hi. Anu le apa chonphatna le Pathen nu vatona chate chunga maipha cha mai jeh in, aman chu kipa thu kasei in. Sah lama, Kikim le Kakam chate jong, hitima chun mi jinei in, Dantheng in jinei in, kagel a le. Kanaote ni, Kikim hin, Hoinu hin, ucha cha a, u le nao kipapi thei a hinkho naman jiuvin, nanungsang nangkote jong, tuni mi lah a kamaipoh uvin, nangho jal in kipa thu kasei e. Chubana, Mabung te hin, kei pu te hin, na dei dei chet ham kati nom. Holmun a nang pui uvin kasei in, Salbung a nang pui kit Mabung te ma ai kit. Kagel a le, kei pu te hin, solam le lhumlam hi akai mat dan u hi. Kagel Pathen thilbol theina hin, ipi jongle tamsei pong katin, katunu in, alhunna te, ham le vang. Ana chen phat jong, ana chen phat cheh hen lang. Ana chen hamset jongle, hung chen hampha u hen. Cha le nao na si, vang na po u hen. Tunu kisei sei pu hilouvin, tunu kipachatna pu hiding kanop thu kaphong e. Apin jong, tuni hin thil dang dang sangin bel khat peng e, tin bel hung pen, tin kei sei jou le, kanaovin jong, seinom khat sei tin, kasei ve nom chu, adang ahipon, kanu lam te hin, kanaote ni hin amani la state dang a um jeh in. Lamboi lhunna te, pute dola poimo nasah niu le, kakoma hung jiuvin ti toh kavailhahna uve. Kakipah e. Kipa umin, Pathen in hitobang pha pha mun tamtah eipeh uva, tuni kinina gonte ho eisuh bulhit jeh uvin, masapen in hitobang pha pha eipeu Pa Pathen kahin thangvah in, api jong um nom mama hin, chapang ho te exam chom chom nei lai tauvin, chun hung thei tapon. Tuni hin, Chachan nu le pa kichen in kahin geldoh in. Amani khitchet in hoilang nagel ham, kei chun helou. Amau in kei kati ham kati. Amdan chu le halam chu amani akijam ham tai ti thu kana jai. Kei le, tunia anu le pa jinei ni kahin gel le, tunia mi ijat achanu ham jinei na um thei a, athei a imu hi Pathen avel in kathangvah kit in. Chule Lamboi hi hatnei lam kanu Ningjahat min lou ahi. Api hin le lam nom ding ahi. Mam talou jeh in api jong le, api jong kipah mama ding ahi. Tute hitobanga dan thenga kichen thei, kicheng thei dinga um thei hi kipah um tah ahi. Hichun api jong kipah intin, keiho jouse jong kakipah uve ti chu kahin phongdoh kit intin. Laiya koma tong jong kei chanu hin kajahcha thim sese. O Lamboi, koima dang kaman lou ding. Api min lou sese hon. Kei ama ma kaman ding ti le. A class lah lai ding, akhoh lai tah. Sol lou ding lai thei lou. Lou thei lou chu kaga pansah u ahi. Kong ba ding kahe pou. Kong bul langa kata akijing jong le naga sui diu. Ta kibang jing le mong bul kit ding ngai kit in um. Gel le. Abana ho, um nalai kan lam le kipe be le, lungja. Khat um nalai. Na kigon be thei kit nalai. Anomna khat jong, ahi chu tai kilah to to le na. Kingailutna, athu cheh cheh, anom cheh cheh. Katunu hi khatvei chun, khatvei kahung masat chun, ina hung in, kin lam khat thei. Kabol thei kham kham chun Pathen min taopina kana nei ta. Chuchu tuni hin ngan sei mai katin, chule ama dinga thilpha bol jong, api na bolpeh ta. Chuchu hin tin tunin ken kipa jal a kahung din mai mai ahi. Hung a kihung vang la, kapu hina kan chang khat behseh chu nom bol te ta. Pathen lungset in, ajo a sei bol pin, BSc Nursing, Bethesda ho, achai masapen lou hi, tin. Nabol them lou le, afel afel ding. Nabol to mo le, nan ban sem mai thei, nan si thei u ngai tin. Aman na di su, tam na hin, ahinla, iman khel le, na pil jao jao diu e. Kipa um e, tunia hung lou second na ka bol, salam ka bol, second le. Kipa umin, ute langa kon jong, phattheibohna le houlimna, aban banin nei tauvin. Tua hi kin neinu phat, ahu hin nei hi in, ahu hin lou le kin neinu phat lai ma, ka da han ngai tha diu ti hi, ka ja ja min pi jong le. Kin neinu phat han mangin tin chu kichai teng le phat thum ho, phat thum ho, aban nei chang ka la diu hi. Tuin kin neinu phat na piu te. Kin olo bia, nom tan se ding ka le se. Masa tuni ka bol phat pha. Ei masa Pathen ka thangvah e. Chule ka dinga patsa ei hin taopi jing le ei hin tilkhou jing. Ka nu le pa chunga jong kipa thu ka sei. Chuteng le tuni ka kin a dinga ngailut nei tah ei hin hahpeh a, chule thilpeh hoi tah tah ei hin choipeh ho jouse chunga jong kipa thu ka hin sei. Athumna in tunia ka khanglai chang khompi hon kilom tah a decoration nei bolpeh un, chuteng le la ngai tah a nei sahpeh kit un, nangho jouse chunga jong kipa thu ka hin sei. Alina in tuni kin thempu a ei panpeh Pa Lalboi chunga jong kipa thu ka hin sei. Tuchung ka kin a dia, program phatecha cha ei hin sempeh, houbung lamkai ho chunga jong kipa thu ka hin sei. Philippi bung 4 chang 13 a kiboh banga, ei hatsahpa vanga ijakai bol thei kahi ati banga ima jouse hi Pathen phatna vanga kibol lou ahi jeh in, avel in Pathen ka hin thangvah e. Chule, tuni kin a ei ngailu a hung lha jouse chunga jong kipa thu avel in, ka hin sei u ahin, phatthei naboh soh kei u hen lang. Chule, kei phat chaina dingin nungah Vahboi in la khat ei hin sahpeh u hen lang. Chu kei phat chaina hitan chu ka kipah e. Tuhin mo ding pa hi ngan lang le ka ko dem kati le, ka doh le hung lou le kilom in. Ava kilom le hung lou le chun ko doh ding um tapon. Khosung mi ho, houbung mi ho hi, ya lang khat hung kihung thei lou ding hi, mo gomna, a me chu kimu nom ahi, na kimu ta hi, na ko poi. Naopui a hung phat na kimu tante. Kinem tin. Program hi, ya kasei bangin, phat hin thum ho ahin, ti ahu ahu in, agu agu hin kong kati. Amasapen a kei hung ding louva, bamban a hung kilha dingin, Area Working Committee, Houbung Pastor, hin area hin tin, chulung aban tah le AMC, Area Music Committee, aban le EPF, Area Evangelical Prayer Fellowship hin tin, chuteng le achaina a EWD, nute ban a MED um lai, chuse se chu group khat na ko te ban ban in. AWC minin kei hung ding kati. Kei hi Kholbung a um Upa Thingkhulun, AWC a Vice Chairman kahin, tuni hin chanu Lamboi in akineina dinga, hitabang kimtheng tah in pudoh a, AWC jong nei hetsah hi, fel mama jeng in kahin kipapi uve. Voi khat hin ana kou ngam ji poi. AWC kiti phat le ano kai thei in na. Anunga hung ding di ho jong chun min hethem uvin lang. Ken kasei sao le nangho nasei chom diu. Ken kasei chom le nangho nasei sao diu. Ti khat hung um in. Kipa um kasa in, tuni hin, adeh deh in, Papao le Hohoi hi. Hen Papao hi, apa hi, anu hi, Nemjahoi hi. Hung hon jong nana hetchen diu a kasei. Kei hin keima personal hin, anu le apa sang hin, api le apu toh hin kana ki close jo uvin. Oi pu pa Vong ana kiti in, oi pu pa Vathong ahi in. Ama chu Mongken a kana cheng vong uvin. Aman report khat anei chu, houin a hi ahung lut na tah aman a khu imu pai pai ji ahitai. Khel lou hung kham ji ahi. Hichu, hiche hi Upa Vong record khat mang lou khat chu tua khu ding ahi. Tuhin Papao le Hohoi jong. Ajeh a, ute ho nen sei bangin, amani jong dan thenga kicheng ngam lou. Achanu hon alhah ngam hon ahin kapachat. Papao jong sei hih nama, achanu chunga houlim hi, koi tapon ajo lou ahi. Chule, dan theng hi phat le hin, chanu te ho dan thenga hin lhah got le, tila deilou hon hin dei uvin tin na. Amai a bou um ji hi chu. Jo jouse na kal tan hon a, dan thenga nalhah ngam hon hi, kahin kipapi nahi. Lamboi jong, record ho jong na ngailha uvin kipapi um tah ahin, Pathen phattheina boh in tin, nalhunna a vangin najui in tin, nalhunna insung mite ho jong nung jal in, Pathen phatthei bohna chang uhen. AWC in thilpeh sang tah tah hung kibolpeh nom in, jong alhangpi a, chen alhangpi um jin, tunin hiche sunga hin dangka halkhat hi, atam lou jeh in seija tah in, halkhat hi hung kilum in, hiche hi AWC Kholbung Pastorate Area pumpi thalheng in nahin peng katin, hiche nangin nang malang phatpi den, hung hi jo tahen, kahin kipapi uve. MC te, Area Musical Committee. Tuni program hi koimacha lekha a hi kipilou hi chu. Kanu lampa ahungin ka in a. Tuni le hin kachanu kalhah ding ahi tin, atahsa tah in hung ti min ahile kei hi a program hi kangah lou hi chu. 12 hi ding ahi, ati jeh chun, 11, 12 lhung lou lou le kati kati. Kanu lampa atahsa ahung chu kagel le, aphat kangah lou in, hi chu themkhat kahin sei nom in lang. Chule, tohna tabang themkhat sei ta ding in. Tunia kilhanu hi a date of birth ahin seidoh pouvin na. Jan hi chun chanu lhahna khat na kajao. Date of birth akisei in. Ahile, a date of birth le a ji neina chu kan gel le, first bus, second bus, last bus a tou hi chu ma. Tunia hi first a tou ham, second a tou ham, last a tou ham chu i het diu ahi na. Hijeh chun ahung kikhom ho hin ana gel u hitin. First a tou ho hi keiman kum hitin ka hisap in, 18 to 25 hi first bus a tou kati in. 25 to 30 a tou ho hi second bus a tou kati in. 30 chunglam sese khu last bus a tou kati in. Hijeh chun tunia kei le nu hi iti bus a tou ham chu ka het tapoi. Ka date of birth kisei lou jeh in. Hichu tohna tabang a isei u ahin, than hi tuni hi ka nu lam pa dinga alou ni a than ni ahi. Ama kiphat lam tan phat amang in ahile, kei hin ka gel ka phat mang sot deu le kati. Ahinla aman an mang chom behseh. Tuni hin area sunga hin ahithei henlang hile, nungah ho hi, tunia i sopinu Lamboi in area mite ho, houbung mite, chule khosung mite, chule u le nao ho an kou khom ho hi i gel a le, kipah um tah thil ahi na. Hiche tabang hi, hiche sanga tamjo jo hi um henlang hile, houbung jong ha leu leu le kati chu. Hithei nang khosunga jong hin, gollhang ho jong hi ji nei ding um henlang, nungah ho jong hi kilha ding um henlang, khosung khat le khosung khat jong hi kicheng jong le, houbung chu double a leu ding. Hichan a chu houbung jong chu thanom ahi. Ti chu kan seidoh ahin lang, keima hi Mayangphai a ka um in, upa Ngamlun kahi na, ECA sunga hin. Hijeh chun, tuni hin area MC member hung ho hi ka ve uvin ahile, MC member hung kikhom ho jouse hi, i touna mun cheh uva hung dingdoh utin. Keiman hiche MC thakhel in, keima mama hin pe leng nante. Thongminlal hi anaopa ahi na, MC member a ka man u ahi. Hijeh chun hiche envelope hi asunga hi, ijat kikoi ham jong ka he he. Jongle hiche hi ken hin peng katin, ka pe na kan. Tuni hin, Lalam ahin, Lamboi ahin, anu le apa ahin, thilpeh dei jeh a i kou hipon. I taona Pathen asan tah jeh ahi. Taona lolhing tai tia EPF te ahin hetsah jeh chun ka kipah uvin. I taona san a um jeh in Pathen ka thangvah e. Hijeh chun tuni hin taona mangtu hi jeh hin taona thudol a neokhat kan sei kit nom in. Hiche masang chun eiho hi, thu isei teng ule hin ka ngaito le, insung semtup ding, jat chom chom isei ule, semtup ding ti jeh chun, ache ding ho jong hi ache teng le, ol ol a che ding ti chu sa le ma hi. Tunia hi insung semtup ding hilou in, insung semtupna mun a hung le hi ti ka sei nom e. Pathen phattheiboh chang uvin, insung nom a lut ding ahin, hijeh chun ol ol a che talou ding, hatah a che jo ding ahi. Kapa ngai poi ti ka sei doh nom in tin. Chule nao, i khonung na le kan vailhahna nom chu, taona a pan na jing ding Pakai min ka tem e. Na lhun teng jong le, na insung mi ahin, na majon ahin, chutah le, ijakai hi, amasa penpen a na lhun teng le, taona in, lhansoh kei ding Pakai min kan tem e. Kei ka hile, Upa Thanglet, EPF Chairman, Kholmun Pastorate Area ka hin, Pathen ngaito khomna le taokhomna, taokhom jing hiu toh kei nganin kipa thilpeh Jesu minin, EPF thalheng in, kan pe nom uve. Lim hung kila uvin lang. Chance na nei sun sun chun lim hung kila uvin lang. Abana ding PWD lim hung ding ka sei. Achaina hi MED. Kei kahile, hatneo khat, jih lhanga Salbung lhanga, Gamnom janga um kahin, kamopohna hi ahi ahile, eiho Khonlun Pastorate Area, nute kiloikhomna EWD advisor kahin, committee khel a chu tuni hi kei kahung ding ahin, chanu Lamboi tuni Pathen phattheibohna channa kiphon ni ahin, area sunga nute sese hin kahin hetpi uvin, kakipapi uvin, chuteng le vang kahin thumpi uvin, namazon a, nakhel ding ta dinga, minu kithang atpi tah, vetton thei tah minu hinkho hin mang dingin nute in, Khonlun nute in kahin lha uve ti chu kahin seinom ahin, chomlam tah a, ka committee champi ho sese jong hung ding doh tin, hiche thilpeh hi hin pe uvin tin, lim kahung kila uva ahile kihou phat hung kichai. Kakipah e. Masapen in hitobang phat pha eipeh uva Pathen thangvahna kahin pe masapen in, kei hi Area Mission Department a, eiho area hi secretary kahin. Chairman pa mi hi chairman lang ahung ding soh kei, keiho kadin lounau hi. Ijou a chu houbung te phat na chairman pa ding jeh a chu vel vel a ding chu kilom lou jeh a kei kahung ding ahin. Area sunga hiche tobanga, phatna hihen lang, molopna hijongle, mi phatna in keiho jong kakipah uvin. Hiche chun kilomna dungjuiyin kipa thilpeh in, miho ahung dingdoh masa chun ajat sei pouvin. Keiho hin ajat kahin kisei diu hin tin, cheng 1000 khat hin kithopi na, nute ti chu kilomna hi jeh a hin keiho jong hiche chu kahin ti thei uva hin, ipi hile, hung kiminphat na chung uva, keihon jong kahin hetpi uvin kahin kipapi uve. Hichu, upa teni hin chule nao Lamboi chunga jong kipa thu kahin sei in, chule ama jong agalhunna Pathen phattheiboh channa, hung vangphatna, damna toh insung nomtah sunga cheng hung hitheina dingin keihon jong Pathen koma kahin taopi nau ahin, hiche hi kei hi ahung dingdoh kahin hijongle, ahin jou chun adingdoh ta jongle, ka chairman pa hin, hiche athilpeh pa hin, pen hin peh le, kipa minte ti chu kahin sei hin, ama hung ding den tin, keiho Mission Department ten kakipa nau, kahin vetsah nau, hiche chan chu hung hi pai pai ding ahi, kakipah e. A group nina hi, amasapen in CIKK ho hung intin, chuteng le Emmanuel Clinic staff ho hintin, chuteng kicheng teng le, nu sopi ho pha hintin, amaho chu. Ka ko kit ute. Dan thenga ji nei ho, chule themjilna lampanga lolhinna nei ho hi CIKK in jong akigel khoh pen tah ahin, chuteng khat in tunia, Lalam in, dan thenga, Pathen hou dan thenga ji neina nei ahin, insunga khangthah kiloikhom hon jong kakipapi soh kei uve, ti chu kahin seinom intin, sautah seipong katin. Thusei them jong kipon, mi tam dan in kavet le, thusei kithem dan in, ngam ho hi lim kihoulim la katham. Nang le nao ni lungpi ni khat ahi, keiho jong kakithang a, kakipah uve. Ti chu kavah sei hintin. Hichun tunin imacha bol thei hih jongle, kakipapi nau kalhon in, mavanga jong khangthah ji nei ding ho, adinga kitilkhouna ahi a, nam nungjui hi aban bana hung um theina dinga hi, thilpeh neocha hijongle kagah pe nom uvin, CIKK member ahung jao jouse, ahung jouse hung uvin lang. Thil, presentation thupi tah chu hin choi lou jong gah pe, ti chu kagah sei. Insung khangthah kiloikhom ati hi. Hung uvin lang, member hung um jong hung uvin lang malanga. Lim hi kilah lou le, alhing lou khat um in hi. Lim jong hi va kilah diu. Ding kahi le, lalam, natohna neipa, doctor pa kahi in, staff ho chu, kin sem khom thei. Hiche chu lalam umlou hi kei vang, a in kote sang in kathong hao mama jing le. Hiche chu akhoh lai tah khat na, kidalha khao hi, ama chu alou thei lou. Tin le te hi tah chu chu, kei jong ka it thei poi, ahinla, kipapi aum jo in. Ama hi nurse dong toh abang pon. Clinic kahon ni first day a pat na, tu lha date 1 ni chan a chu, on tho tah le kon ngai tah a, ana pang ahi in. Chule ama hi ka ngailu mama uvin. Chule ama hi, amanchah dan, uten ahin sei dan, chule uten ahin sei dan ma chu. Amanchah dan nahe le, chabi kichai in mai. Thingnoi songnoi le, kahe nem dan nahe. Thingnoi songnoi a hung a dan lam a duty le chu kei lungneo talou. Hiche chu, thingnoi songnoi a hung a dan lam a duty ahile, koima boina sem ngam lou. Hiche chu, ama hi a-o khat hi, telem lem khat um in ti. Thingphang khat ti le hi jeng na. Anop lou le jong mei a tham kha ma. Ama chu, ama hi, alumna ti ten. Ai ta, achabi chu na kitu thiam ngai le na wa. Hi jeng hi. Nurse tampi ahung lou in, a-o in. Chu akim le jong um in, chule ama banga, van thinga kilha hi, ama hi athumna hi, kei ka kipah mama jing in. Clinic kahin bol a pat hin kim le hi mi li um in, amasapen vang ajam in. A second in third, third in chule ama hi fourth na um in. Second a pat hin vang dan thil hin le ka kipah mama jing in. Chuchu tin, chule athumna, mo phao ding ti, hung vangpha ti, hung damthei ti, cha le nao tamtah hin um ding chu, keima pasal pa hi jal a ka vailhah nai ti. Chule keiman achaina a, ahin bol lou mu. Ka loi lou ding tin, chule staff mi li toh ka hung un. Alam toh aloi lou ei ta, staff jong mi li bou ka hi ta. Night duty an pu jou jou a ka hin, alung vai bang a kan tu. Nangho jong mipi la, la lam khel a nurse, ahin sol nom lou le, akot kihon lai ta hi. La lam jong, ajinei jong le, apat nom kit le, ama ta akot hon sa hi kit le ti chu ka, chaina kan sei kit le, ipai. Ya, kipa mong mong e. Pathen in phat pha eipeh uva hitabang. Phat pha eipeh pau Pathen amasapen in thangvahna kahin pe e. Tunia, mo kihou hi mo anung dinga hi, kei hi ani kahin, adang ho hi asopi hung hi. Pathen in hitabanga chanu, dan thenga jinei a koi hi kangaito in le kakipah mama uve. Pathen jal a kipa thu kaseina vang uva chu, kipa thilpeh neo khat beh peh lou ding kanop lou uva chu. Nao jong akalsonna a Pathen in mi lungset, ateh akhang lungset ngailut aji toh kilungtoh a, insung nomtah in semdoh thei dingin Pathen in phatthei boh intin chihna toh panpi jing ahi ti chu, ka kipana u kan kona hin thilpeh neocha hijongle, nanu ten hiche hi, nute ngailutna jal a kan peh u ahi ti hi. Kipa umin, phat thum ho chu, chan chung hitan, phat thum sese chu kahin pe ahi. Tuin phat thum louva, thilpha bolna ho ding phat chomcha kahung tin. Hichu um a le, thusei ima umlouva, kipa thilpeh pe nom ho sese phat nahung ti um kha le. Umlou hile, chan chung hin tin, kipa thuseina hi, insung pen nu hi ding ahin, ama phat napeh ding Nu S Niamneilhing, ama phat napeh u hite. Insung pen nu um kiti hi kidang kahin san. Ajeh chu, hiche kin ho a hi, mepa hung kiti ji hin, kei jong katunga kidang in na. Chule, seithei dan dan a, kipa thu kahin sei ding ahin, kipa thu kahin sei masangin, keiho le kabete insung themkhat hi kaseidoh nom in na. Kabepa le kabenu hi, kahin pahcha lheh jeng, ti a, chanu chachan kilhah chunga hi, keiho insung hi kakikimsel u hi. Hiche laitah a hi, kabepa jong hi, amasapen chanu ahi jeh a hi, nangho nahet lou vang uva asunga hi nasatah a kakitham u ahin. Ajeh chu, amasapen a ijeh in chachan chunga hin alhi along long jeng in na, kabenu hin kabepa hin. Keiho jong hin ipi hung ti ta ding hilam, kabepa hi ti behseh ahi kati. Ahinla, Pathen in, tua lalam, hiche chachan chunga chu abepa hi um hi chu, aum jeh a hi, hiche program sunga jong hi, alhi long long ahin, abepa chu akiu chang a asuh jiji hin na. Nijat nijat kama khan sei hi lip theina diu a na. Hijeh a chu, ahinla, Pathen jal in program hi hoitah in kachelha uvin ahile, Pa Pathen kathangvah in na. Chuche hin lang, chuche hi hen. Abana, lalam hung kilhahna dinga hin kalunggim kit ta chu. O, amitlhi thihhul ding hi, abepa lam tupa, iti amitlhi kathihhul ding tam ti a hi kalunggim lai in. Pathen koma hi katao in na. O Pakai, kabenu le kabepa hi amitlhi thihhulpi. Ajeh chu athihhulpi ding aumpoi ti hi, Pathen koma kana taona ahi. Tuni nikho in kakipah lheh jengin kabenu le kabepa hi, navah tah natou hon in na. Hiche chu namani jal a Pathen kathangvah in kahi. Kipa thu themkhat kabenu le kabepa chungchang a kahin sei in. Tu chunga hi kabenu le kabepa hi natoh kitel a le kimai leu ding ahin. Hilai pulpit a tou hi kabepa hi ala la la le. Ahile kabepa hi ipi ham anem kitong nung kitong po a la ho kasa a le. Hitabang ho a hi ha kasa kasa a le ti ngai kaseidoh nom ahi na. Ase kipa thu le, kabepa thu a themkhat, thu makai tabang kahin sei ahi. Kakipah lheh jengin, kipa thu kahin seina ding ahin. Ajou pung 8 val dang chun gong hung ju in ahile. December laitah a ban gu aju thei le, keiho hi kakigin uve tan na. Kabete insunga hi kipa ni hijongle, hahsat ni hijongle hin, gu hin eijui, eijui jeng u ahin. Tu chung hi nasatah a kihoi jong kakiging thou uvin. Pung 8 makhai chun nasatah a bol in ahile, kajam uvin na, en ho jong atan thei lheh uvin na. Ahinla Pathen jal in, Pakai, chupet tah chun kei jong mun khat na hin kasei u, Pakai, Satan, tun na gol na lu sa ai khan jong le, phatthei na gol ken sang khan kati. Program kipat le vang, O Pakai, nisa nasa nei pen katin katao, na hu an katao na. Pathen in katao ho, itao tahsan chate ho tao ho asan cha a. Tuni nikho a, program sung sese a nisa eipeh jeh uvin, abel in Pa Pathen kahin thangvah kahi. Hiche kipa thu themkhat kahin seina chu chu hin tin, tuni nikho a chanu Lamboi kilhahna hin, dan thenga kilhahna, sah le lhanga, hung kalsong, gam lampi tah tah hung kalsong jong na um diu, anai cha cha hung kalsong jong na um diu, houbung mipite hihen lang, ahung ho jouse, akiva jong hung louva, chapchai jong na nei soh kei uvin. Ahung ho jouse chunga Pakai Jesu min in kipa thu, insung mite thalheng in abel in kahin sei kahi. Anina a, tuchung kin thempu a eipanpi, keiho, Salbung khosung mite hi kavangpha uvin, haosa jong, haosa kin thempu hi akhatna kikhatna hin na. Keiho kavangphatna lentah u hi, ti jong kaseidoh nom in, tuchung kin thempu a eipanpi u, nao Lalboi, Pastor Lalboi chunga jong kipa thu, insung mite thalheng in abel un kahin sei e. Athumna a, houbung ho, houbung ho hin, sum jong eipe uvin, chukit jongle, houbung sunga ja thei thei, chukit le program ho jong amahon eisempi u hin na, gel a le amaho chunga hin, houbung mite ho chunga kipa thu kahin sei kit e, chukit le alina, khanglai ho, Vali ho hi, la jilna jong, jan thim, jan lai jong amahon pan nasatah in alauvin. Houin ho jong han tah tah eijeppi uvin, chukit le, ahina ding dol dol in touna, dinna, ijakai kitup tah eibolpi uvin, EYD khanglai ho chunga jong kipa thu kahin sei uve. Chukit le Nunlun Thingkim henlang, anunga Vahboi chunga jong kipa thu, insung mi thalheng in kipa thu kahin sei uve. Chukit le, eiho te ho hi khankho neite ihiuvin, pute louvin, program hi kilolhing jou ji poi, kavepa Hempa pute hihen lang, chanu Lamboi pute hijongle, aphat cha cha in lhahpi uvin, nangho jal in jong insung mi thalheng in kipa thu kahin sei e. Tuchung hi, Cha-ong ho hihen lang, tuchung hi an le tui a hi hung kibol ahin, vohcha ni le bong khat hung kithat in, hiche chu tuchung, chanu Hatlei lam ngailutna a hung kalsong ho jouse hen lang, kavete insung ngailutna a hung kalsong ho jouse, koimacha kam heilouva nana che lou diu, atui lou, achung man koi utin, tuchung, lhacha ho jong tuisel a eihonpi diu hi kinepna u ahin, hichun abonchauva, ineh soh kei diu ti jong hi temna nasatah kahin nei e. Chukit le, bong le voh le nga ahin, bongsa na theilou, vohsa na theilou bong na, chuti le nga jong akiun in, achu, dei dei, ba lou ba, neh lou dei, neh dei a, sel a neh lou dei ti jong hi, temna nasatah kahin nei uve. Chuti hin tin, venu hina a, Ka sei khel a ma jong le, a sei khel le nei ti hih uvin lang, a sei val jong le, a sei val le nei ti hih uvin lang. Mi ni a sei khel sei val jong le Pakai min in ei ngaidam uvin lang. Kei phat chan, hichan chu hin tin, ka kipah e. Tua hi English ten, last but not the least, ati chu i kou diu ahi. Program kiti mong mong ahi, amasapen le anukhah pen hi thupi le kibang ahi. Tuvei le anukhah pen dingin, mo lam, mo pui ding te, phat na pe u hite, chaina in. Pu conductor in phat pe ka kipah uvin. Keiho chun phat pe u ka ta, strike ka bol u chu. Boncha mo pu si kijot jot ding. Pu Khaipao le Pu Paokho hung jot diu. Tah le lung hi mo thingpum pum a hung lut kit ding. Chuchu ka decision ahi chu. Ka kipah lheh jeng uve. Pu conductor in phat in pe u hi. Amasapen in, mopui a hung jouse le Mongkong houbung thalheng in, tunia ka monu lhadoh a hung ho jouse, Pakai min in ka ngailutna jal a salam kahin pe uve. Tunia mopa gollhang pa sa hung theilouna themkhat hin sei katin. Vangset umtah ti dang mai lou Pathen thilgon in, jan lah chung nasatah in ahung dammo in, Doctor Tingneo Clinic Muolhoi a admit akibol in, tujingkah pung 8 na chu discharge kibol ahi. Hijeh a chu discharge kibol bol in Salbung ahung pha in, in langa poimona tamtah um jeh chun, in langa najon tan, hijeh a chu theilou ahi tia ngaidam kahin thum ahi. Tunia mo lhang ho jouse, jing nikho le Mongbung a, Mongbung vangkho a, tahsa le lhagao a, enhung khom dingin, Pausat insung mite le Mongbung houbung thalheng in, nabonchauvin ngailutna sangpen in tepna kahin nei uve, kakipah e. Tuni phat chomcha i kimanchah sung uva, kan da hina a bolkhel, bolkhel, seival le kingaidam utin, Pathen in, chu program phatthei boh in tun mipi Pathen jal dingin, Pastor Seikho, ama in, en kong tauvin phat khat na pe tauvin, na ding tau hite. Pakai kakipah uve, namin jal a program chai thei a neikoi jal un, namin theng kathangvah uvin ahi. Ngailutna jal a, insung mite ho, neina don, eisei mite ho, phatthei neiboh uvin lang, neisuhthengpi uvin lang, tahsa damtheina hia, kingailut be nau hithei dingin, neisuhthengpi uvin tin, nakoma kalhan u ahi. Ijakai loupina nangma chang in tin, ijat a ipu Jesu mina katao uhi. Amen. Anglai kolum nunau an kanna, koimau bang khang len in, chun le jo ve chim lou. U Golcheng kipana, sah min a jong kakou phal lou. bouve. Na chun le jo thumop ho jouse, na lungin ching jing jengin. Singsung le houbung in, na tahsan na ho chu, pah bang pah hen na lhun na a, Pakai min domsang dingin. I chung Pathen vangbohna jouse toh, ka hin lhau ve kit ngei dingin. Chin boina ma jonna, mai mit lon hi lon hi, kipana mitlhi ahi bouve. Tuni nungah Lalam kin gon lhahdohna kin gon kichai tauvin, insunga kona lhahdohna program chomcha ina man diu ahin. Hichea hin phat jouseu Pathen henga pehdohna hin nei dingin U Demthang, Pu Demthang, Phaijang Haosapu kahin temin, chujou tengle insung mite phat hung intin thilpha bolna, lhahdohna hiche chung hile kichai pai ding ahitai. Pakai, ka program ho ban bana chalte a le koi jeh uvin. Masa na min loupi kahin thangvah u ahi. Pa Pathen tunia hi ka chanu Lalam lhahdohna ka penpen kahin man ding uva, apat apat ajo chan geiyin, nangin na Lhagao Theng a nei umpi soh kei ding uvin, Pakai Jesu Christa min a kon kum tauvin ahi. Tin tun insung mite phat hin lo dingin Pu Henmang, insung mi upa, ama phat in mun lo ding kahin kou e. Kipa umin, tuni nikho Pathen koma i taona teu hi i lolhinsah uvin, hijeh chun hatchungnung pa Pathen avel in thangvah kit uvin ahi. Nangho jong tua hi kalsong ding nahi tauvin. Hichun mi tamtah hung kijui jou lou ding ahin, ti jongle. Tulai chu mi kimkhat in numei le birthday a lhah lhahna ati jiuvin. Chong chu aum dang chu um intin. Hijongle, tuni nikho a, ipi jongle, keiho kachanu, kanaonu hijongle, tuna khona nangho chanu, nangho naonu hiding ahitai ti chu, tuni nikho a iga seidoh nom pen u ahin. Ijakai jouse, aset aphat ho jouse chu keiho in kan va van sen a tuia pana, kan sen sa uva. Non in deu hen non, ama ban hin kua hi non. Na kasem phat le naho a, na kasem phat lou naho ahitai. Ti kaga seidoh nom ahin. Hiche non damsel uvin lang chukit le. Hiche kachanu lam jong damsel in, ti nei na, hamjang pha hen lang chukit le, Pathen in phatthei boh hen lang. Chukit le damtheina, ahilouva le, thil jat chom chom a Pathen in sum le pai, sum le sel in phatthei boh tahen ti hi ken availhah nom pen ahin, kei seinom chu chan chan tan ti kakipah e. Phat bana chal tiuvin thilpha bolna chi be teni in amani phat kin in kilo ding kahin hetsah e. Pathen in i taona ho Pathen in asangin. Hitabang phat ho hi mu thei dinga jong hi i lunggim ji hin ahinla Pathen hi apha mama jeng in na. Tuvang hi ahi mong mong ahitai na. Kipa um behseh jeng in. Tun jong insung mite ho hin i chanu Lalam hi kahin pehdohna ban uva na, thil kan ho ahiloule, insunga, ipi ham, thilpha hi neo khat kahin bol diu ahin, ponsil ho silpina phat ni chomkhat kahin nei diu ahin, hichea chun Hechin toh hung kithum ding katin. Kipa um in Pathen in damna pha eipeuvin, tuni phat a Lamboi lhadoh thei a eikoi Pathen thangvahna eipeuvin, tuni kho a jong hin insung mite in thilpha neo khat khat pe ding katiuvin, hichea hin Amazon lang ho thil kahin pe diu ahin, aban ban a kahin sim diu ahin, asang, ami kahet chet lou ding ahi jeh uvin, amin kahung sim dungjui uva hi, lahpeh diuvin jong Pakai min in temna kahin nei uve. Akhatna dinga, Pa Thongkhothang apa, hiche atehpu ahin, ama hung le kipa um intin, chuteng tah le anu Hoikholhing atehpi, Lalam a dinga. Chilam. Anu jong pai pai hano. Anu. Anu jong. Am taro, silpi nge o, en pia pi nge o. Ai, pi pi jong nge. Le abana dingin, Lamsi a unu. Ahung lou na he nu na supi le nang la pi tao. Tin tah le a upa Ngamkholal. Tin tah le a unu Hatneithem. A unu Hatneithem. Abana dingin a upa Seikhokai. A upa Seikhokai. Abana dingin a unu Mary Kimboi. A unu Mary Kimboi. Ateng tah le atunu Lhingngaithem. Atunu Lhingngaithem. Achuti ahile anu neo Jamchin. Anu neo Jamchin. Alapi. Abana dingin a upa Paokhomang, a upa Paokhomang. Abana dingin Seikhopao a upa. A upa Seikhopao. Abana a upa Ngamminthang. A upa Ngamminthang. A upa Ngamminthang. Abana a naopa Lamgousang. Lamgousang. Abana dingin a unu Hatkholhing. Abana na kiging dingin a unu Lunneilhing. Abana Bepa Khaikhothang. Tengtah le Benu jong hung pai pai o. Benu jong pai pai in ti e. Benu le Bepa ja la, Benu ja ka, ai, hospital mama jing. Amen. Abana dingin tuchate ni jong ana kiging lhon o. Tubul Khaikholal, tengtah le Aineipi Ngahlhing Tubul. Aineipi jong. Atengtah le tucha, Seikholen le Dongkim tucha, amani jong ana kiging pai pai dingin. Dongkim. Dongkim tucha. An silpi nge o. Ipi hi o le. Chin nan nei pi to. Abana dingin apaneo Thonglal. Thonglal, anuneo Mongkholhing. Abana dingin Kholhing ani. Deingai ani. Deingai ani le Kholhing ani. Deingai ani. Ani Chanpi. Tengtah le Ngainem. Atengtah le abana dingin Deikholhing. Kipa umin insung langa kona thilpha neocha kabol theinau hichan chu hi in, tengtah le. Nungah Hatneilam Lamboi thilken ho hung hi intin, custom dungjuiya athilken ho chu hilanga khun um intin. Tunin simdoh phot uving kati uvin. Longkai khat le nam hung hi intin, kongvo, paipe, tengtah le tucha, sumken bel, moukham nga hung hi intin, tengtah le insung miten ngailutna jal a thilken kigonpi ho chu hile, armband set khat hi intin, Godrej steel almirah khat hi intin, dressing table khat hung hi intin, drawer MDF khat hi intin, washing machine khat, phatvet khat, stand fan khat, aluminium tap khat, bright khat, blanket khat, belsa thum, cup set khat, tuibel ni, bedspread khat, fridge khat, hichan chu insunga kona ngailutna jal a thilten kigonpeh ho chu ahi e. Tengtah le hicheng sese hi jou phat le tuin bepa in hung kila intin na, nache ding phat u le, hiche a hi avahna hijongle na complain thei. Custom. Longkai le nam hi. Bepa. Bepa, hung tin hung pi o, bepa. Bepa Seikholun. Ken hung bol jing u. Hung hil jing u. Longkai le nam. Nam le long. Kongvo le Paipe. Paipe. Tucha. Tengtah le Sumken Bel. Teng le Mokham. Adang ho jong hi. Bepa in na kimelchih in lang. Akhatna dinga arm bench set khat. Chuchu hoiya ma ko ma. Benu. Godrej steel almirah khat. Arm bench na vet jou phat hon le. Dressing table, drawer, washing machine, phatvet, mirror, stand fan, stand fan. Stand fan chu jong chu hung lopdoh peh uvin lang, insung mite chun aluminium tap khat jong chu uma langa chu tap, ale bright khat. Bright ho jong chu sung langa um ahile hung ladoh peh u tivin. Blanket khat. Tengtah le basket khat. Blanket khat, belsa jo. Belsa thum. Belsa chu thum hung hi intin, cup set khat. Tuibel ni. Bedspread khat. Achaina dinga fridge. Fridge chu hoilanga um ham? Kimna bepa. Tua chu namansah a nakipoh lhung lou le keiho dai hitalou. Nakichin tu lou le keiho dai hitalou he. Kahung pe thau hin tengtah le tua hiche kalekhao jong hin nang kichoi ding. Monu jong pa le nakichin tu lou le nachan kit lou mai te ya, nai vang a. Ayo le na mong mai te, ti. Henge, insung mite a kona kabol thei sun u chu hiche chan intin, seikhel, bolkhel aum le Pakai minin kingaidam ute. Kakipah e. Thil kan ho phondohna. hung kinei tah in, thil jouse chu keiho khut a atan tapon, bepan mo kipoh ding ahitai ti chu velai ga phondoh kit hintin. Tuni Lalam anungah lai chun, ji nei dinga na kino lai chu ka ga ngaito le ka lung ale hel in, tun ka le it kit tauvin, no le na kino kit tauvin, keiho ka kino thei kit tapouvin. Ipi jongle kipa um isauvin, tuin lhahdohna taona mang dingin Upa Mangneo ama phat na pe taute. Kiginpi uvin lang, keima ogin hung taong kate. Loupi le jangaina dim, ka Pa ka Pathen Pakai. Tuni kin loupi tah chai thei a nei koi tah jeh uvin na min theng ka thangvah uvin ahi. Nisa le go le dai te ho jong nei vettup uvin, chujeh tah in jong na min theng ka thangvah uvin ahi. Gollhah ankong te ho jong sohkhom jouvin, custom thil jakai kan chai jou nung uvin. Tuhin insunga konin chanu adeh in Lamboi lhahdohna te ho kan nei tauvin, tua hi amajonna lam jona kalsong ding ahitan, nangin achena lam kapui kapoi nei macham lou hela. Ama hin, amajon te hin, chule hilva kona anungjui ding ho hin, damsel le bitkeicha a, alhunna ding mun, ajotna ding mun, Mongbung khopi alhun uva, uva jong Pakai Pathen, houbung mi ho, sung mi, insung mi ho toh kipah tah a kahin uva. Pakai, nangin damna phatpha neipeu le, jing jongle, golvah loupi tah na mina ibol kit ding ahin, chuho jong chu nangin Pakai, na kithopina jal a, lolhing tah a, achai theina diuvin jong na koma ka taopi kit nalai uvin ahi. Tuni nikho, insung mite hon, thilpha jat chom chom kabol u, bolhing lal um intin, thu kasei nauva, kavaihom nauva, nangma doma kasei khel u, kabol khel u, tampi um intin, hiche jouse jong chu nanga ngaidam kathum uvin ahi. Amavang Pakai, na lunglhaina chang khat cha, thil khat cha jongle, kabol kha um le, adeh deh in chanu Lamboi vaikundoh ding hitah toh kilhonin, vangphatna le, hamphatna le, vangbohna toh nangin kilhonpi dingin na koma ka tao uvin ahi. Tua hiva pat hung kipatdoh uva, chuteng uleh Pakai Pathen, o, atehpi ding, atehpu ding ahin, chule, atucha becha te ho hiuvin, mopui teng u jongle nang lamlhung keiya chinga venga phatthei boh dingin na koma ka tao uvin ahi. Tuni nikho in, insung mite hon kabol thei sun u chu, kabol thei chan uva, nanga phatthei boh kathumpi tilou hi bol thei kanei pouvin. Hiche kin le dong kanei te ho jouse nanga dinga santhei dol tah ahi theina dingin jong na koma kahung tao kit in ahi. Tu phat chomcha kakimanchahna sung uva, alunglhai louna kabol kit um lungset tah in nei ngaidam diuvin, ijat a hin thangvah toh thum chonse kaum lai tauva. Athisan man lutah a ilhatdoh u, hatchungnung Pakai Jesu Christa min ka tao uvin ahi. Amen. Gollhah nikho chanu jousen pel thei lou. Lungin nu le pa le insung ngai um jongle, alhung tai chenpi ngai cheng dalha nikho. Sena kon kipa le genthei thohkhompi ho cheng. Pathen gon dungjuia kikhen dingin, alha din ahahsa e, kilha din ahahsa te. Nungah khat hin kho achesa thusim tam. Melma diabol in keng nei ding ho suboi nom. Ahin ji nei Mite aboina tinchen ho. Inchen genthei jeh in lungkham hih in. Kingai ja Pakai ja bol te aman he jing jing nante. Ina na khel ding umlou, helou kisa, buldou mitlhi a lon ding he nasa. Neo a kona long lou, lungsetna ahin sim. Nu le pa, sopi le ngaigol chengin. Pakai min a keng nei ding, laigil ngailutna, ka lhau he damsel in. Keng nei jouse hin dan thah khat toh kichen. Na insung ngaina na lhahlel dim jeng jongle, chihna thepna a sang jo hijongle chun, haimil in thusim lui le hin dan lui jouse ho. Melkhu in na majon te lhahsamna, Pakai dei insung semdoh dia ngansena hi ching thei in. Ina na khel ding umlou, helou kisa, buldou mitlhi a lon ding he nasa. Neo a kona long lou, lungsetna ahin sim. Nu le pa, sopi le ngaigol chengin. Pakai min a keng nei ding, laigil ngailutna, ka lhau he damsel in. Chanu keng nei din vangset theina atam. Jin ipi ahin tu koiman ma het lou. Mihem vetia pha jong hung se thei jin. Nang chihnan hol hih in, hinkho a kiloipi ding. Keng neina Pathen vangbohna channa, aphat chan Pakai dingin, vangsetna kon veng thei pa chu. Ipu ipa in ana che le, ne kan ni kiche pe jeng. I dam thei di lou le, baba na i phat thei na diuva. Hiche hi thi dam dei ati. Te sot na sei bung. Na sei nau chu, ana hi tuni nikho jong. Hiche chanu, tuni nikho hi. Hiche thi dam dei hi i bol diu ahin. Hiche kan dei ding, lala bin hiche. Di ding la chi, thi hi di intin ta le. Tui adon ding ta aloi pan. Ani hon a adon hon ding aloi pa vang thi di pon tin. Alam a di ding o. Ice cream sang a kum la. Nang cha thau la ne. Amen. Tun thi dam dei chu i chai ta ven tun insung a lut ho tin na. Insung a lut ho tin, kai lo te taona khat nei diu, neo te le en ne dei tai o. Taona le. Ai, lut lo. Ai, ti he lang chu. Pathen in nikho pha phat pha hoitah eipeh jeh uvin masapen pa Pathen thangvahna sangtah kahin pe e. Amen. Alang alangin, hitobang phat pha ho hi, Pathen apan louva le imu lou diu ahin na. Tuni nikho in Pathen ilah uva apang e ti hi kicheh tah a kimun. Avel in Pathen kathangvah kit in kahi e. Tuni nikho a patna, chen sunga, nupa tucha ahi tauve na. Amasa cha ani hita jongle tuni dia ahi momo ahi tauve na. Tua chu, lalam jong, sasa na hin insung mite, an khing tui khing tua patna hi, lai muna, na kihol theiu, na neh theiu ahitai ti jong kahin phongdoh in kahi. Ge jong na ge theiu ahitan, ijakai na, kingailu tah in kho iman theiu ahitai ti jong hi avel in kahin phongdoh kit in kahi. Hichun, ijakai, Tuni nikho in, kei conduct tabang kahi in na. Hia chu, insunga, apan jong asei nom jongle hin sei intin, anun asei nom jongle, kipa thu asei nom le hin sei intin, chuphat chu hin pin kati o. Pathen in ikao ho thum na sa in. Ina na, mu thi ji na sa pe pa Pathen ka tham lo ni. Ahi din. Sasa ni. Seidoh thei lou, kana boipi momo hi. Hung vat jing lou chu. Akhoh a le kapa le kanu in ta hung vat lou ti mai te. Na la mo chu kichapang la jui te te ngai ja jeng na. Kahung vat thei lou, na la chih lou. Ahi. Tua ka bang te ti ka dammo, na nu te na ti ka dammo le. Kahung vet thei, hung vet thei. Koi hijongle, ka sopi ho. Laiya ka nu le ka pa hi in, ka u te ho, ka nao te ho jouse nei, insung khat ka na. Koimacha, i kijachat lou ni. Khat a le, insung khat bong bong a. I chen khom ding, nopsah ding le, i kidal ding, genthei ding le, i kidal ding. Chule, chu tamtah ka sei na, ka sei na, ka ding. Hung hung ding ni, hung ka ding, matah ka kimu uva ka hi le. Bu le me he, sing gam ta. Alo, alo, ding ki na, na, ding. Ding, a ki pa i, ki no, ka di ka, i san ko. Di. Na kha la ga sei ding. Lungdim mama thu hi, hijongle ka hin sa sang, ami ana dik deu na hi le, ka kipah mama jing na hi. Tamtah jong, sei ding a ding na ding jong, ani kon hi ta jin, ka u, mama, asei nom le sei tin, tang mong ding ka ti hi, apa neo, u bu ma neo ka ti hi. Tuchan ahung lhung nai pu. Ahung lhung nan jong le hin, tun ahung lhung man le. Ahung ma hoi lo pha le, ahung ma jong tao ma man pu, an neo le ahi ji. Na. Kipa me. Aginchat sangin Pathen in, Pathen pa in, i taona teu, i chun teu Pathen asangin. Tua kilhonin, i kin i dong te ho, i tup tah a i chalhahsah pau, i pau Pathen chu avelin ka thangvah kit in ahi. Chule lunggim lungkham a um lai tah uva sasat jong, langa keu guh keu non, aguh thima naseidoh lou u, nalunggim u ahin. Keiho jong ta chu lung ok kai a, nakul kaman u ahin. Ahinla i taonau Pathen asan u ahi ngaito le tuni nikho a hitobang a hi kitui neh thei a, hinkho le phat pha eipeh jeh uvin, avel vel in i pau Pathen ka thangvah e. Benun asei ma bangin, atah tah hin, tah chu en khing tui khing hem dang, tahsa dammo na hem dang, Ipi ti na jong le, ikikom ding, kilhai thei diu ahitai. Kingailut tah hinkho, insung khat tabang a hinkho iman diu ahitai ti chu. Tuni nikho a iga seidoh nom ahin. Kakipah in, chun, ipi jong le, tuin, kasei nom a. Kasei nom na. Ipi jong le, tuni nikho a hi, ipu ipa in, en khing tui khing kiti, tabang a jou phat le, benun, seitho intin, naote hon, neh ding, don ding asem uvin, hiche ni a vai don uva le, ti chu ahi, adang thu tampi jong chu aum deh pon na. Chan chu gaseidoh nom in, hichun naboncha kei chung uva, keima mi upa hin a, naboncha kei chung uva, chibai jong kabol soh pon, kangailutna, chibai kahin bol soh kei e, kakipah e. Kei chu conduct tabang dan a, hung ding dan kai chu na. Pa in kipa um in, sot kitah tah sei ding jong um behseh tapon. Athupi pen tah chu eibol jou tauvin. Hichun tua hi cha ho jong kana bol pouvin, hijongle en chu hanya naneh thei diu kadei jeh a chu cha kana bol lou ahi na. Tah chu en hanya neh diu, asat jong, aman neh a pat na hung hat ding, hung dam ding na. Eiho boncha kei uva hi, hiche en ineh uva pat na hi. Tahsa damna hatna inei soh kei thei nadiuva, pute ti di ahi tan na, nangho dinga chu ipi pi jong le chapang cha kihou jong le, napute u in a hi, tuni nikho a hi, amasa pen pen a en naneh diu ahi tan na, akipatna, en naneh nau akipatna ahitai ti jong hi kahin phongdoh e na. Mabana jong naneh, nasuh cheh, natou cheh u le, nakingah pa diu, en khing tui khing nakihol pa diu, tui dap jong nakihol pa diu, ti jong hi kahin seidoh nom in. Kipah lheh jengin hitabang phat pha hi aloupi behseh in. Hijeh chun tuhin adang jong seidoh tang kating, en neh lampang joh chu bol tau te, hijeh chun chijong kichai chai a le program khat jong keiho insung mite kanei kit uve na. En ineh diu nomtah a, lungmong seh a ineh diu. Hiche a dinga hin, ole, Angkol langa bepan jong phat nathum ding chun, ma, phat nape kit u ole. Jua program a chu ipi ham? Ha? Ikinoh ji uva chu. Kholou, kholou. Ajua program chu ajo na, thil dang ni bou chu. Kakipah in, masapen in pute ho jana salam kahin pe. Hi kalunggel u hi chini chithum aumin. Kei vang chu tunia hung nia chu kagel lou ahi na. Nikhat ni naote ni kicholdam ta ding tin. Kin abong na thil kibol ahi chun kahai le lou, kahai le lou ven. Mani jong kichol man lou, kijan lou, toi, toi, kilou. Ahinla khoh kasah tah khat chu. Tunia hiche program kichai chai le, chairman a lut be hi uva chu. Chikin e kibol lou uva, le kivil to thei lou ding pa jeh a chu. Jeh a chu kan le no kit na in na. Chu, em ti khat a chu nagel khel uva le, phamo nasah mai thei ding jeh a chu. Nikhat ni ni jong umsah thei hin, ahivanga hospital kajot kit u lang kin um lou ding ti chu kagel u le. Hiche hi thupi pen jo ahi ti dan a chu. Nang kan bol u hin, kahung vaigei nau toh hin sei kit kating na. Kahung vaigei nau hi, nidang phat dang a chu naote ho isih diu hita, kipui jeng in, tuni chun kagel uvin, kiphat lam jong um tan. Ahile, keiho gari pen chu naote ho school kai ding jeh in na, tuni school kai ding jeh, jani hung doh kit tauvin ahile. Gari um talou. Ajeh phat a chu line gari kachapa toh chu line kachesah uva, akile lang ding a chu. Kamo nga jeng u le, jeh a chu themcha khat kahung vai u le na. Chu, keihon la, kapeh ding lom, kapeh lou ding jeh uva chu. Jeh a chu, hitabang chance chu kan vet kit u le. Jeh a chu, imacha jong kan sei pon na. Jeh a chu kisei nang le, ipi ipi ham isei kit diu jeh a chu. Jeh a, Akichi to ka ji ngai ve ti dan a chu na. Itia chu ka hung um le. Bang kha ina dinga chu pute ho chun phamo sa nau um in ti liau chu ka he tho in na. Chong chu ngaidam kan thum in tin ipi jong le. Kin ipi jong le chi kin a kichai a, le. Sasa ni hospital lut ding ahi a chu na. Ya chu tuni pute taona jong ka ngaicha uvin. Taona jouse hi, ai, min pha ding hi ka dei a chu. Phat kan bol mai bou e na, ka sei khel mai te. Hai, hai, chu chu ni tan to, ka lung a dong to. Chulai jong ka pat to kua a le lam pa chu ka damon a le tam pa ka tai ka ti ai vang ka sei doh pon. Tu chong hi a koi koi a ka sei doh lou te na. Ka sei doh pon, ka sei doh pa vang a chu ching na ba ka tu tu um um jeng no, ching na ba na um um jeng na. Ai vang Pathen in Ipi ham, lungthim se chu ikang pouvin. Ngan ngan ei kan ti uva chu Pathen tuni nikho a eilolhin sah uve, ti jong hi kasei doh nom in na. Chun ikihet khel na ho, isei khel, isei vang le ikingaidam diu, ikihet them to diu, ti jong hi kan sei doh nom in na. Ikipah lheh jeng in, Papan asei chu, kahet them tauve. Chun, tuchung hi, mabana jong lampi hoi lampi jong ijot theina diu, damna, na, ma khu va Pathen in ma eipui theina diuvin. Tuni nikho in, ipi ham, apaneo, lalam a dinga apaneo, na. Houbung a dinga jong, houbung upa kanei sun sun hi na. Aman, an kong taona toh na. Ijakai a dinga aman taona khat hin mang. Chuchu, achaina tante na. Ole. Amen. Damsel a kimuto thei jiuvin Pathen thangvah ute. Kino jong, mou lhah kin jong, nomtah in boi lou hel in. Chubang goju, daikai chubang lai boi lou hel in mang uvin. Ale, golvah kin jong boi lou hel in kimangcha uvin na. Sign ahoi. Ti chu, chu Pathen houte uvin sign symbol hou hi pouvin hijongle. Makho lamjang nante ti chu kivet nau hin tin. Ka u nen ngan si mangin, ken tao nan mange. Loupina le jangaina dim, ka Pa, ka Pathen u Pakai, tuni hin. O, chulai, ka u te insunga, Pakai Pathen, ka kho, min kho tho thei a, ka custom ho, hoilou le Pakai. Nangin nam khat a nei sem uva, Pakai Pathen. Chondan, hindan, jui thei khat a nei koi jeh uvin na min theng ka thangvah uvin ahi. Chutoh kilhon in, ate in naote ni, Pakai, nangma janggop ma, Pakai. O, houdan thenga, nipi noi, lhapi noi a, na lhacha puin, Pakai Pathen, nangma min pana. O, Pakai Pathen, agop hiche naote ni hi tuni in, keiho, Pakai na phattheibohna custom dungjuiyin. O, nupa pipu hina a, Pakai Pathen, uten ahin seidoh tan, tua kona hi, enkhing, tuikhing kiholna thei, Pakai Pathen, hitia chu kijutlut tona thei, Pakai Pathen. O, achom chom, mi chom chom dan hitalouva. Hitia chu insung khat, sa khat a, kingailut to ta, kipol khoma, hin khoma, neh khoma, don khomna thei ding, kot phatah mai, tuni nikhoa nei honpi tah jeh uvin na min theng ka thangvah uvin ahi. Amen. Tuni in, adeh deh in, sasa le insung mite ho jong Pakai Pathen, damsel le bet keicha in, Mongbung lama kon in hung vailhung thei uvin, nangin Pakai Pathen, o, ama jong, tu le be ho jouse toh, hitia chu insung poimo cheng toh hung khom uva. Chulai muna hi Pakai Pathen, kitui neh ti, Pakai pupa custom chonna dan, kitui neh te ho, Pakai Pathen, tong molso thei a ka um jeh uvin na min theng ka thangvah uvin ahi. Amen. Hilama Pakai Pathen, nupa te ho jong nangin tidam damna neipe uvin. Hitabang tah mai a chu naote ni hin insung mi ho. O, Pakai Pathen lim thei dinga, phatthei jal uvin jong na min theng ka thangvah uvin ahi. Tua hi Pakai Pathen, hiche mabana kona hi. An khing, tui khing kakijot theina diu, Pakai kot kan hon u toh kilhon a tua hi, ankong hin sokhom ding kahi tauvin, nangin hiche ankong ho jong hi, nangin phatthei boh in lang, dammona thei, himona thei, ama le lungset tah in nang nei suhmang peh uvin lang. Hiche kine kidon hi tahsa dinga thisan le phe le vo a pat a, insung kingailut be cheh cheh na hi a, kikhotona hi a, kihomthona hi theina ding. Hiche an le tui hi Pakai, nidang a kaneh jing sau jongle tuni nikho in athah beh nang phatthei nei boh peh ding uvin, nakhut a kahin lhan kit in ahi. Amen. Jongle tua hi, ankong kan um khom jou phat u le Pakai Pathen, kakipah uvin ahi, sasat jong Pakai. O, hepa, jan thei ding, ahilou le kijan thei ding, kisasat thei ding, doctor ho sasat thei ding a um jeh jong namin theng kathangvah jo ahi. Amen. Ama hi lungneona imacha kanei uva, nangma tahsan chate, lungdonna te ho, beidonna te ho, kichatna te ho kanei ding u ahipoi Pakai. Nanga lungmonna kakipe uva, ama jong Pakai, mihem kahiuvin, kaboncha keiva natna posoh kei kahiuvin. Khatvei vei le natna khat hung pungdoh ji a, ahung pungdoh penpen chu kadammo jiuva, lou them ai them ho kom kajut ji jiu hi. Tu chung hin vangset umtah ti diham ahilou le Pakai, mabana adam theina ding joh hintin. Sasat jong anatna in apha in, kikinchat pha lou hile ama jong lunghesoh tah in doctor ho vetkolna noiya na um in, kin le dong te ho jong hi Pakai, boi ding hitam kati jing lai tauvin. Navah sel sel a kin le dong te ho jong nangma min loupina dinga kachai thei jal in namin theng kathangvah uvin ahi. Amen. Tuin ama jong hi ahung hatdoh ngai tan, chujongle Pakai Pathen, mabana in chen lou chen sel ding ahi toh kilhon ahi. Natna te ho hi tua kijan pat pat a hi kijan thei ngai jin. In jou, an neh tui don kabol chai teng le ama jong hi Pakai hospital lama doctor ho vetkolna noiya um kit ding ti thu kajauvin, nangin ama jong lhonpi in lang, masanga chu lungleng, lhaleng vai mei thei in tua vang hi, alungthim jong Pakai kipah, thanom tah in tin ama jong le tua vang dam teitei ding kahitai ti gelna hi, akigel a, ajotna ding mun, ajotna thei ding in jong nakoma katauvin ahi. Amen. Achena ding muna doctor ho them ai them ho, alunggel ngaitona te ho nangin namanchah. Nidanga mi lou amoh pipi u jongle sasat chunga hi lou anpeh teng u le Pakai, anatna te ho, dammona te ho, sudam thei ding lou le ai ho anpeh doh theina diuvin, doctor koi doctor hijong kahepouvin, nakhut a Pakai kahin vopsah uvin ahi. Amen. Ama jong hiche lou le ai ho chun neh teng le, tidam ludamna nei a, tuhin hatlou tah le chao tah le Pakai, keu chao tah in um jongle, nikho khat le kipah thanom tah a deh deh a, hiche lai insunga ding ahin, Mongbung langa insunga ding ahin, Pakai Pathen, mi phachom tah, mi tomngai tah, nangin, o Pakai Pathen, masang sang sanga jong, Pakai manchah phatah soh theina dingin, nangin phatthei boh dingin, sasat dingin jong kataopi kit in ahi. Amen. Tua hi Pakai Pathen, o, le tui te ho kaneh diu ahitan, tucha pipu hina kingailu to tah, o, sasat teni nupa hin, insung mite ho kahiuvin, neh le chah kan umkhom diu ahitan, Pakai Pathen, hiche neh le chah jong hi, vang le ham bohna neh le chah ahi a. Sasat te insunga dinga jong vang le ham kimuna, neh le chah hitheina ding phatthei boh ding jong nakoma katao kit in ahi. Tu phat na hi Pakai, o, custom hijeng jongle, Pakai, chondan khandan tia kabol ho jouse hi, ijamtia nangma douma, nangma min loupi suhmolphouna kabol khah un bol, lungset tah in neingaidam ding uvin, hijeh a hin chonse kaum lai tauva thisan manlu tah a lhatdoh, hatchungnung Pakai Jesu Christa min kataovin ahi. Amen. Golhah nikho chanu jousen pel thei lou. Lungin nu le pa le insung ngai um jongle, alhungtai chenpi ngai cheng dalha nikho. Sena kon kipa le genthei thohkhompi ho cheng. Pathen gon dungjuia kikhen ding in, Alha din ahahsa e, kilha din ahahsa te. Nungah khat hin kho achesa thusim tam. Melma diabol in keng nei ding ho suboina. Ahin sineina pa lunglam ho jouse. Aman suhlha peh nante aboina tinseng ho. Inchen genthei jeh in lungkham hih in. Kingai japa kai jabol te aman he jing jing nante. Ina na khel ding umlou, helou kisa, puldou mitlhi a lon ding he nasa. Neo a kona long lou, lungsetna ahin sim. Nu le pa, sopi le ngaigol sengin. Pakai min a keng nei ding, laigil ngailutna, ka lhau he damsel in. Keng nei jouse hin dan thah khat toh kiche. Na insung ngaina na lhahlel dim jeng jongle, chihna thepna a sang jo hijongle chun, haimil in thusim lui le hin dan lui jouse ho. Melkhu in na majon te lhahsamna, Pakai dei insung semdoh dia ngansena hi ching thei in. Ina na khel ding umlou, helou kisa, puldou mitlhi a lon ding he nasa. Neo a kona long lou, lungsetna ahin sim. Nu le pa, sopi le ngaigol sengin. Pakai min a keng nei ding, laigil ngailutna, ka lhau he damsel in. Chanu keng nei din vangset theina atam. Jin ipi ahin tu koiman ma het lou. Mihem ve tia pha jong hung se thei jin. Nang chihnan hol hih in, hinkho a kiloipi ding. Keng neina Pathen vangbohna channa, aphat chan Pakai dongin, vangsetna kon veng thei pa chu.